A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jo sambah kami kapado sugalo niniak mamak nan gadang basa batuah, kapado angku-angku alim ulama suluah nan tidak kunjuang padam, angku-angku cadiak pandai pasak jo kungkuang di nagari. Mako nak salangkok ganoknyolah dubalang jo ampang limo, parik dalam pagaran kokoh, bundo kanduang samo di dalam. Karanggo di batang kapeh, manitih daun silasiah, lalai ka pucuak silaronyo. Indak bainggo jo babateh, bukan basibak jo basisiah, di lingkuang sambah kasadonyo. Amma ba'du, adopun kamudian daripado itu, alah nan ka manjadi buah parsambahan. Pihak dek kami rang Balerong, pimpinan Datuak Parapatiah, lah lamo taragak jo takana, nasa di ati nan tapandam, kaua di batin nan tasimpan, kini lah baru talabuahnyo. Komahkanlah samo mamak caliak. Pita kaset sadang balenong, batutua salingka adat, itu nan utang dilansaikan. Disusun-susun diatok, dikarang diatua panjang, lalu dituang ka rekaman. Tanama namo studio, etan di Jalan Perak Kosong di dalam ranah Kota Padang. Satantang tema nan diangkek alamaik sasaran kato, iyolah kapado calon panghulu tuneh pimpinan di nagari, kandidat pucuak dalam kaum. Kami tatiangkan dalam kaset, bungkuihnyo pitaruah ayah, barisi pasan amanah, di lahia kapado anak, di batin untuak urang banyak. Lansuang disampaikan dek Angku Yus Datuak Parapatiah, Kumandan Balerong di Jakarta. Jokok diindang dipaberai, dietong dikaji-kaji, raso lancang kami ka tangah, Mak. Sabab baalah dek baitu, pangulu banyak nan batuah, tuangku banyak nan kiramaik, dubalang banyak nan sati. Rumik barundiang jo nan pandai, bak makan dakek mintuo. Tapi, walaupun nan bak kian, Mak, saguruah-guruah ari nan kapa di lauik juo, sarusuah-rusuah ati nan bana disabuik juo. Mako dijambokanlah sapanjang tangan, dijuluak sapanjang galah, disabuik sado nan dapek. Alang jo kekek bari makan, barilah makan kaduonyo, sangka tagantuang-gantuang juo. Panjang jo singkek diulehkan, kok tak sampai apo ka dayo, tenggang dek mamak jo bicaro. Akie kalam sudahan kato, kalalawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah, kok gawa tolonglah timbang, kok doso ampunlah labiah. Kami nan bukan cadiak pandai, ilimu di Allah tasimpannyo. Kok lamah mohon dibilai, tando panghulu sandiko. Di lubuak tarantang pukek, kanailah anak ikan rayo, duduaklah sutan arek-arek, kami ka mulai babarito. Bismillahirrahmanirrahim. Manolah nak kanduang janyo ayah, kamari-mari anak duduak, ado rundiangan ka disabuik. Ayah ingin bamuko-muko, basurah batutua panjang, bakato bamuti-muti. Nak lapeh sasak di dado, nak lansai utang tabayia. Jannyo takalang-kalang juo, ibaraik duri dalam kuku, bak tulang di karongkongan, kini malah ayah lapatkan. Waang kan alah tau juo nak, dalia nan sakah kaadaan satantang badan diri ayah. Umua samakin laruik juo, bak ari bajawek sanjo, lah sirah cayo muntari, manunggu luluih ka tabanam. Tubuah lapuak kudaraik abih, darah dingin batin lah kandua, paratian lah lamo puda. Sagalo pasak labiah ranggang, satiok kabek labiah lungga, serak baserai jo bagian, itu nan lazim pado alam. Apo nan lazim pado alam, Dahulu inyo tiado, kudian barunyo ado, akianyo lanyap tak basiso. Jokok diliek ka nan lahia, nak, dipandang-pandang dalam camin, umua ayah ndak ka lamo. Antah beko, antah barisuak, ajalulah datang manjapuik, nan punyo tibo mamanggia. Dari tanah suruik ka tanah, pulang ka asa mulo jadi, dunia balipek anyo lai. Dek sabab karano itu, nak, mananti aja balun sampai, tarago nyawa dalam tubuah, salagi angok turun naiak. Nak ayah sudahkan karangko cinto, nak lansai bangkalai kasiah. Sayang nak tibo di gunjainyo, sinan salasai palangkahan. O nak kanduang sibiran tulang, ubek jariah palareh damam, sidingin tampa di kapalo. Buah hati limpo bakuruang, gantuangan ayah jo bundo. Anak mudo salempang dunia, sumarak kaum Caniago, pamenan suku urang Sikumbang, bungo ka kambang di nagari. Dangalah melah elok-elok, nak, simakkan bana nyato-nyato, nak jaleh makna paham, nak saiah sasaran kato. Piliahi sado nan taserak, kampuangkan kok nyo taganang, ambiak nan boneh ka tinaman, nan hampo bialah anyuik. Manolah nak kanduang ayah. Dalam sapakan duo nangko, nak, kaba barito ayah danga, curito saiah dalam kampuang, apolah bunyi pakabaran. Kan iyo bardiri rajo sapakaik alam, bardiri pangulu sapakaik kaum. Baitu undang dalam adat, tabuhua takabek arek, sampai kini alun barubah. Mako, di dalam kaum pasukuan, nan babuku bakaratan, nan basimpang basapiahan, alah satanai salatakan, alah satapak sapijaan, murai tak ado nan bakicau, rantiang indak badatiak lai. Konon waang ka digadangkan, nak, mamacik tampuak jo tangkai pucuak pimpinan pasukuan, iyolah pangulu tu namonyo. Bulan Sawa taun di muko, di hari baiak bulan baiak, ombak tanang angin salasai, hujan taduah kabuik pun tarang, ajuang balayia di musimnyo. Sinan lah alek ka dipancang, tagak marawa dalam kampuang, gaba-gaba baradai panjang, malatuih badia pusako, bagua tabuah larangan, tando rang gadang naiak nobat. Mako dilapeh kulansiang ka nagari, dibantai kabau panjang tanduak. Di saat kutiko itu, nak, dialek jamuan adat, di sanan gala dilewakan, anak ayah jadi pangulu, rang gadang basa batuah. Gadang di payuang sapatagak, basa di dalam pasukuan, batuah pulo di nagari. Alhamdulillah, baiak lah itu, syukur nikmat pado Allah, sananglah ayah mandanganyo. Baalah bana sanang hati, nak, dek malin indak tabacokan, dek tukang alun talukihkan, raso mandi di anak sungai nan bak rumpuik ditimpo rinai. Namun salampih nan daripado itu, nak, jokok dibaliak bak mamanggang, kalau diulang bak manyapuah, diinok lalu dimanuangkan, siko tagamang ati ayah, takucuik runggo ati bundo, sabab baalah dek baitu, nak. Nyato bak pantun-pantun urang, apolah bunyi pantunnyo. Si Saliah mangkuto ameh, mandaki mudiak kilangan, lah buliah mangkonyo cameh, mandapek raso kailangan. Mangko baitu kato ayah, sapanjang nan ayah tahu, suriah sipasin dalam adat, contoh nan sudah di nagari. Adopun nan ka manjawek warih pangulu, bukan urang sumbarang urang, urang pilihan lua dalam. Nan rimbun rampak jo adat, babuah labek jo pusako. Mandeh kayo bapak batuah, mamak disambah urang banyak. Mako, kok dibandiang-bandiang diukua, adok ka badan diri waang ko, jauahlah panggang dari api, nak. Awak gapuak tabawo lamak, kok tinggi ditunjang rueh, lagak di baju palasuran, gadang jo bareh rang banduak. Pitih sayuik sikola tangguang, ilimu bakurang-kurang, pangalaman marapek alun. Tapek baisi buah pantun. Sakalaik ambiak ka salendang, pambawo anak turun mandi, jo adaik awak mangapalang, jo sarak jauah sakali. Kok mahapik basi jo bilah beko yuang. Tak baban batu digaleh, upah tajawek kabau pincang, raso mambulang itiak patah, siko tacameh ati ayah. Tapi pulo, nak, banyak pituah nan badanga, tuturan urang cadiak pandai, apolah bunyi nasihatnyo. Nyampang nan luak lai ka tatimbun, nan munggu makanan tajak, paham jo ranah palikuan. Sinan tabantang jalan rayo, alun nan jauah tak tajalang. Ayah yakin, nak, asakan jo niaik baiak, cito elok, paham mamutuih, sadundun doa jo usawo, sinan hidayah ka turunnyo. Tak ado kunci tak tabukak, nak, sabab takalo tacetak kuro-kuro urang mambuek anak kunci. Carilah sampai basuo, dima lataknyo anak kunci. Dek itu ayah ingekkan, kok nak tahu rajin batanyo, nak pandai sungguah baraja, nak arih kuaik manyimak, nak mulia tapati janji, nak tuah di budi baiak, nak kayo pandai baimek. Kok iyo parang ka dihadang, nyampang amanah batarimo, langkok-langkok sinjato diri nak, pagaran lahia dengan batin, tuntuik ilimu sampai dapek. Asahkan namuah manyimak, guru baserak bakuliliang, alam takambang ka tuladan. Barajalah ka bakeh pisang, baa bana rasio pisang nak. Iduik anyo sakali joak, umua nan tidak panjang amek. Tapi bapantang mati mangarisiak, sabalun buah mangalupak, walau jantuangnyo ka taulua. Pagi dipancuang patang tumbuah, dipapek bataruak juo, cako rogek kini badaun. Paneh bamusim tak nyo layua, dek ribuik aram tabokekkan sampai maurai bungo mandak. Tumbuah isuak babuah labek, manyirah sabalik tandan, dimakan urang sanagari, buruang jo pipik barasaki. Dek lah sampai niaik mukasuik, mambari guno bakuliliang, tarago indak disintuah nak, inyo ka tumbang rabah surang, rila mati tunduak ka bumi. Umua usai tugas salasai, jariah indak dikana lai, bia nan satu manilainyo. Sebentar tapi berkesan, sekali penuh kenangan. Baitu falsafah iduik pisang, lukisan hadis pado alam. Khairun nas yanfa'un nas. Sebaik-baik manusia ialah manusia yang memberi manfaat untuk orang lain. Atau baguru pulo ka baringin nak, tumbuah manangah-nangah padang. Dari jauah jadi pedoman, lah ampia jadi tumpuan, tampek bapuhun dagang singgah. Daun rimbun manyusun siriah, ibaraik atok ka bataduah, umpamo payuang ka balinduang. Dahan gampa baurek tunjang, manyatu hunjam ka bumi, kok sakah pantang maimpok. Buah nan indak labek bana, gadang sakiro makan tunai. Nyampang lareh gugua di tampuak, jatuah manimpo urang lalu, alun manyeso nan di bawah. Diurek malantai tanah, indak nan tumbuah lua rumpuik. Rumpuiknyo gatia-gatialan, co lapiak pardani hijau, haluih lunak bak bulu kuciang, tampek musafir lapeh harak. Itulah sipaik dek baringin nak. Walau bapaneh kahujanan, tumpuan angin jo limbubu, maliuak ditimpo badai. Namun baalah bana panangguangan nak, dek janji ikara taguah, ikhlas sabagai payuang panji, sinan hakikat bahagia. Contoh nan sudah pado alam nak, tuladan bagi pamimpin, suko jo rila dipabanyak, saba tawakal dilabiahi. Tasabuik tantang pangulu, adopun asa namo pangulu dari pangka sarato ulu. Tampuak tangkai gagang pamacik, sinan inggoknyo mato ladiang, bakeh punco arek mangungkuang. Kok lai tampan tabaok, urek liek kareh bamatan, dagiang bapilin silang siua, tukang salasai mambantuaknyo. Dilangkuang makanan rawik, dilariak tunangan ukia. Putiang sanang bawa mamuji, simpai malilik sanang hati, sapakaik lilin jo ambalau. Ujuik makna kasimpulanna, kok nak jadi pangulu juo, pangka jo ulu dalam adat, tampuak jo tangkai di nagari, pambalo anak kamanakan. Taguah-taguah bapandirian, jaleh-jaleh tanah bapijak, yakin-yakin kama diawah. Itu ciek. Arati kareh bamatan, berprinsip dalam bersikap, konsisten dalam bicara, tanggung jawab dalam bertindak. Baitu baso urang kini. Bantuak tampan romban manakah mukasuiknyo, tahu jo nasib anak buah, peduli jo masalah, cepat tanggap dengan aspirasi arus bawah. Usah cuek kato urang kini, masa bodoh kecek urang Jawa, buto sambilan baso awak. Jannyo putiang malarak ulu, takanak simpai jo bawa, pangungkuang pangabek arek. Itulah iman dengan takwa nak. Agamo pagaran batin, syariat pidoman iduik, suluah di dunia jo akhirat. Sataguah-taguah ulu sabik, nak satajam-tajam mato ladiang. Nyampang ambalau tak marapek, alamaik lungga dipakuakkan, pancuang jan arok ka mamutuih. Itulah inyo kasiah sayang, nak. Mangabek jo tali budi, babungo santun jo ibo. Pamor datang susah mandapek, kharisma ka tibo surang, sinan wibawa tapampangnyo. Adopun hiasan jo ukiran, mangko manih dipandang mato, sajuak ati saleso batin, banamo baramah tamah. Banyak lai sengiang dari galak, dapek sanjuang indak malantiang, kanai upek pantang mangaluah, karitik jadi pitamin. Kayo musikin tak basisiah, nan kurang sapo dahulu, nan lai kama ka pai. Tapi, kok tak basuo nan sado nantun, nak. Kalau ka ulu-ulu tibarau, bawa kajai simpainyo dawai, jo bantuak indak manakah, jo kilek jauah sakali, elok tinggakan mato sabik. Kato kok urak-urak ungkai, barundiang taranjak-anjak, patang pakek barisuak cayia. Budi tasingik di nan rami, agamo mangulik dasun. Tiok disapo tak babunyi, asa diimbau tak manyauik, suko mamanciang di balango, nan runciangnyo rawik juo. Itulah pantang cilakonyo, nak, jadi pangulu pucuak bulek, pimpinan dek urang banyak. Jauahkan bana tu nak kanduang, upek sarapah nan ka tumbuah, doso lah anak nan ka dapek. Ayah tak rila tantang itu. O nak kanduang, imbauan ayah, agak parapek malah duduak, nak nyato ujuik kato-kato. Pado jangko takaran umum, ukuran pasa nan biaso, sawajah tantang pangulu pamangku adat di nagari, manaruah saraik pamakaian, kriteria kecek urang ado 11 bilangannyo. Manolah jinih nan 11, partamo Islam, kaduo musti laki-laki, katigo banda tajunan aia, kaampek balek barakal, kalimo sehat lahia batin, kaanam urang arih babudi aluih, katujuah piduli jo anak buah, kasalapan kasiah jo ibo pado adat, kasambilan manaruah jiwa pamimpin, ka-10 adil sarato jujur, dan nan ka-11 ringan muluik lamak barundiang. Satantang Islam agamonyo, itulah saraik pokok pangka. Salua ugamo Islam tartulak, jadi pangulu saraik 10 tak balaku. Sabab baitu kato ayah, nan jadi landasan adat urek tunggang tali mariahnyo nyatolah hadis jo Quran. Adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Kok nyato inyo urang kapia ataupun murtad baliak gagang, gugua sugalo kawajiban, tangga rangkaian hak adatnyo. Usahkan ka jadi datuak nak, baban pangulu ka dipangku, manjadi sutan pun tak mungkin. Punah warihnyo jadi Minang, babasuah jajak di pusako, haram mamakai namo suku, talantiang di rumah gadang. Baitu bunyi undangnyo, dalia nan indak ragu lai, pasang sudah paku lah mati. Itu nan partamo. Nan kaduo, urangnyo musti laki-laki. Sabab sapanjang ukuran syarak, laki-laki nyato pamimpin babateh pado parampuan. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Baitu ayat mangatokan landasan hukum syariatnyo. Nan katigo, babanda tajunan aia, jaleh pusako pawarisan. Nyato basasok bajarami, basuo pandam pakuburan, bukan inggok, bukan mancakam, bukan pulo urang malakok, talukih di dalam ranji. Nan kaampek, balek barakal. Alun sampai ukuran umua, urang tabilang anak-anak, di lua saraik tu namonyo. Di adaik Koto Piliang, dek karambia tumbuah di mato, warihnyo lansuang dari mamak, buliahlah gala dilewakan, walau datuaknyo paja ketek. Namun mamacik tampuak andiko, talimpah bakeh nan patuik, sampai manantinyo gadang. Nan kalimo, sehat lahia, sehat di batin. Kok badan sakik-sakitan, sakik nan tidak kunjuang cegak, salah bao, kurang anggoto, cacat fisik bak kecek urang, di lua bilangan adat. Atau gilo dalang jo pasiak, kandua sabalah tali gitar, nyato baluak kurang panuah, indak baruang bakeh masuak, lakeklah palang pasak adat, pangkek pangulu balarangan. Nan kaanam, babudi akhlak bataratik. Walau mungkin dipandang mato bantuak lai takah pun ado, tapi kok iduik indak babudi, laku parangai busuak anyia, akhlak indak manaruah, ilang patuik jadi pamimpin. Nan bak manitih kayu lapuak, ibaraik manompang biduak tirih, hanyuik sarantau anak buah. Nan katujuah, piduli jo anak kamanakan. Sapantun gubalo tangah padang, ingek taranak takucawai. Siang jago, malam batanggang, panjang caliak nyariang pandanga, arih diarek ka malatiang. Alun sakik panawa tibo, baru tagamang lah bajawek, tiok tangih makanan pujuak. Baitu sipaik urang gubalo. Nan kasalapan, kasiah jo cinto pado adat. Babaiak sangko jo pusako, undang-undang bajunjuang tinggi. Kok nyampang ragu jo adat, ati bainggan manarimo, dalam nan iyo baindakkan, antilah jadi pangulu, urang munapiak tu namonyo. Santano lai ka mangawik, adat disaik dipakainyo. Jokok taraso mambarek-i, tibolah cacek tak babandiang, dikatokan adat lah kuno, lah tingga caro bapikia, mahambek garak pambangunan. Di tangannyo adat ka cayia tu nak, bapitaruah atah ka mancik, musang manjadi induak ayam. Nan kasambilan, leadership, pandai manyusun jo maatok, bijak malenggang ka talenggok, sasuai agak jo agiah. Dialuih karajo tukang, indak bakasan sambuang paran, nan bungkuak makanan tarah, nan kasek makanan rawik, sasuai mangko takanak, talatak suatu di makamnyo. Nan kasapuluah, adil sarato jujur. Adil dalam mahukum, jujur dalam manimbang, di tangah latak tulang pungguang. Sakadar manimbang samo barek nak, jokok maukua samo panjang, tibo mambagi samo banyak, alun sampai hakikat adil, jujur nan patuik diragukan. Sabab baitu kato ayah, samo barek ameh jo perak, ganiah marekan saukuran, dagiang satandiang jo galeme. Itulah zalim banamokan. A, cubo ang pikia, ang ranuangkan nak. Dek ingin babuek adil, jujur nan luruih-luruih tabuang. Ang karek kayu samo panjang, rumah apo nan ka tagak? Ka baalah bantuak rumahnyo, kalau tunggak jo paran samo panjang, rasuak sapanjang itu pulo. Taruih kapado kusen pintu, anak janjang kasau jo laeh, hinggo ka pasak pintu dapua, ukurannyo 4-4 meter. Lai ka jadi rumah? Nah, dek anak baradiak kakak, nan adiak sadang di TK, nan kakak nyato SMA. Diagiah jajan samo banyak, dibari 1.000 surang. Mako kijamlah waang ka nan gadang, indak sampai samangkuak bakso. Lobo namonyo ka nan ketek, jajan paremen 300, minum mambaok dari rumah. A, baa mangkonyo adil? Dima talatak kajujuran? Agiah nan ketek 500, bari nan gadang 3.000, itu barunyo sadang elok. Mako, hakikat adil kajujuran nak, iyolah malatakkan suatu pado tampek tapakai alua jo patuik, saimbang, serasi, dan selaras. Di jari lataknyo cincin, di langan takanak galang, maliek jo mato batin. Nah, iko sarek nan ka-11, nan pangabisan. Banamo pamimpin tauladan, basambuang ateh jo bawah, sapaham baliak batimba, komunikatif kecek rang kini. Baalah elok bunyi rabab nak, dek pakak urang mandanga, baliau malengah sajo. Mako paralu basiang ateh tumbuah, mamandang di ateh rupo, cito lalu mukasuik sampai, sasuai umpan jo ikan, biduak satondan jo pandayuang. Itulah 11 sarek nak. Itu pulo pandapek ayah sapanjang ilimu nan tasimpan. Mungkin ditambo tak basuo, dek rang cadiak balain sabuik, dek nan pandai batuka bunyi, ujuiknyo ka situ juo. Ayah mambaco nan tasirek, tingga dek waang mamahami. Didulang sadulang lai, pandulang ameh malako, ayah ulang saulang lai, panyambuang nan putuih cako. Sapanjang paparan ayah tadi nak, bilangan sarek dek pangulu ado 11 parakaro. Tapi, kalau dikampo nak nyo kucuik, dilipek diguluang-guluang, jadilah inyo ampek macam, baitu sapanjang adat. Kok ado urang batanyo, manga kok sampai ampek sajo, indak tigo ataupun limo, tujuah, lapan, jo 10? Jawabnyo sasudah iko ayah tarangkan. Kini rundiangan ditaruihkan nak, yaitu satantang saraik pangulu, batasan kecek rang kini, kriteria baso aluihnyo. Ado papatah mangatokan, tiok lasuang baayam gadang, tiok munggu babalamau. Kalau dirunuik, dipanjangkan, diambiak ka ujuik paham, mako dapeklah dimaanakan, bahwa satiok kapa banangkodoh, tiok pasukan bakumandan, tiok jamaah baimamah, tiok kumpulan bakatua, satiok PT punyo dirut, satiok suku bapangulu. Makonyo ayam bapamisa nak, babaliak ka undang tadi, tiok lasuang baayam gadang. Indaklah lain mukasuiknyo, di tangah galanggang lasuang ayam gadang nan bakuaso. Lasuang adolah lambang komunitas, sabuah unit masyarakat nan punyo wilayah hambo rakyat, langkok pimpinan parangkatnyo. Walaupun duo tigo baayam gadang, sikua sajo nan bakuaso, nan lain patuah ka kumandan. Itulah inyo pangulu, urek tunggang pucuak nan bulek, pusek jalo pupunan ikan, mamacik taraju di kaumnyo. Mako mancari sosok pangulu nak, nan ideal cakap mamimpin panutan umat di bawahnyo, ado ampek kriteria. Ditamsilkan ka ayam gadang nan batando bapambawaan punyo karakter karismatik, yaitu, partamu, nan sirah ranggahnyo, kaduo, nan bakilek bulunyo, katigo, nan badarai kukuaknyo, kaampek, di lasuang pamainannyo. Sadangkan nan panjang susuah indak tamasuak panilaian doh. Sabab hakikat susuah jo taji adolah simbol kakarasan. Di siko otak nan paralu, bukan doh otot bapanggakkan. Nah, mari to baco ciek-ciek. Kok ayam baranggah sirah, tandonyo indak bapanyakik. Kalau lah itam ranggah ayam, gilo maakuak-akuak surang, berak kapuah angok bagarau, mato layua bulu maramang, ikua kulai paruah ka tanah, cubadak mudo ka kawannyo. Mukasuiknyo nak, urang nan sehat lahia batin. Langkah kameh garaknyo lapeh, utak janiah jiwa barasiah, baru salasai pimpinannyo. Juo barikuik pola pikir, kinerja, kebijakan, dan kepekaan. Sadonyo sehat terkondisi. Kuniang bukan karano kunik, lamaknyo bukan dek basantan. Indak ciluah bebas KKN, urang barasiah lua dalam, lahia coga batin salasai. Itu ciek tu. Nan kaduo nak, nan bakilek bulunyo, yaitu gagah, necis, pede, jantan banyali besar. Kalau loyo kuyu marumuak, mamakai indak sambereh, dima wibawa ka tumbuahnyo. Lagak bukan di kain maha nak, gagah bukan dek banyak baju, tapi nilainyo di panampilan, sumbernyo di dalam jiwa, mambayang lalu ka paroman, di garak nampak cahayonyo. Mako nan disabuik bulu bakilek, bukanlah hanyo licin seganyo, tapi basinar panji-panjinyo pantulan nur nan di dalam. Tidak punya beban, baitu istilah populernyo. Salanjuiknyo pulo, pilihan nan katigo, yaitu badarai kukuaknyo. Lantang kalau mangecek, barasiah buah tutuanyo, jaleh irama vokal, baseni baintonasi. Buah katonyo bamakna, ibaraik padi boneh satangkai, sarimah haram bana nampo, tatunggang di tampuang urang, taserak makanan piliah. Tapi samantang pun baitu nak, nan didanga bukan nyanyian, urang mamandang nan balagu. Tiok kalua dari hati, hatilah pulo manarimo, kalau maluncua dari muncuang, sakadar malayok di talingo. Nilai rangkaian kato-kato, bukan manih lamak batutua, indak sorak badantang-dantang, tapi buah isi katonyo. Kabanaran nan tahan bandiang, luruih nan makanan tiliak, bukti nan bisa dikakokkan. Itulah beda antaro ota jo pituah, antaro pidato jo caramah, antaro kampanye jo pangajian. Mako nan dimukasuik kukuak badarai, indak lain indaklah bukan, kato manganduang kabanaran disampaikan jo muluik manih. Lamak tibo di talingo, sajuak tajun di ati, tapakua batin manarimo. Komunikatif, nyambung istilah di Betawi, bahakimah caro lamonyo. Nah, Iko nan pangabisan. Nan kaampek, dilasuang pamainannyo. Jokok pamain tapi banda, raok ilia tabang ka mudiak, tiok paga tiok bakukuak. Lasuang tingga musang maintai, taranak gaduah baciokan, pamimpin kapunduang tu namonyo, lah sasek mamiliah bapak ayam. Padohal takalo maso dahulunyo, saat amanah batarimo, bajawek jo pasatiran, basumpah jo demi Allah, bajujuang kitab Quran. Nyampang dikana tak awianyo anak, ikara sumpah nan babaco, ipuah nan tidak katawaran, biso nan bukan alang-alang, Allahu Rabbi nan ka tahu. Mandanga lapatnyo sajo, misa kapado kayu mati. Manggaga pitalo bumi, bagoyang langik nan tujuah, gumanta alam bakuliliang. Cubo ang pikia nak, nyampang khianat jo amanah, janji sakadar buah muluik, sumpah ka ganti gulo-gulo. Tangguang jawab di bawah lengah, taranak indak tagubalo, anak buah serak baserai, mako padahannyo, ka ateh indak bapucuak, ka bawah indak baurek, di tangah digiriak kumbang. Awak indak baurek lai, badan mumuak sabalik batang, pucuak rogek badaun indak. Tagak juo mamancang bumi, baralah ka barek panangguangan nak. Nyampang barantiang salai daun, dapek bagayuik ka lalawa, tansano rabah tabalintang, disapo juo dek tindauan. Tapi apo ka dayo kayu mati nak, taseso di tangah padang, basinggang jo matoari, pupuik angin jo ribuik. Kok siang batuduang awan, kok malam salimuik ambun. Itu barulah kieh kato bayang. Konon pulo ditapasiakan, dibaco ujuik maripaiknyo, Allahu alam parasaian. Kateh indak bapucuak, aratinyo putuih gantuangan tali langik. Murka Allah nyato manimpo. Ka bawah indak baurek, tangga hubungan dengan bumi, manyumpah umat nan dipimpin. Di tangah digiriak kumbang, punah wibawa namo baiak, mancibia mungkaluak alah. Itulah dalia nan sakah nak. Kalau panghulu mangkhianat, pamimpin urang kualat, pajabat mancakiak rakyat. Tangguang di angku kutuak urang, sapantun kayu mati tagak. Marana sapanjang masa, derita tiada tara, hina dina di alam maya. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Kini rundiangan diganjua suruik nak, panjapuik nan tingga cako satantang ampek maampek. Adopun angko ampek, angko batuah, angko pusako jak dulunyo, sukatan adat Minangkabau. Tiok suatu tabagi ampek, tajalin di undang-undang, talukih dalam limbago, sampai kini barubah indak. Cubo ang simak jaleh-jaleh. Adat tabagi pado ampek, yaitu adat nan sabana adat, adat nan taradat, adat nan diadatkan, dan adat istiadat. Kato ampek bagiannyo, yaitu kato pusako, kato mufakat, kato dahulu batapati, kato kudian, kato bacari. Aturan tabagi ampek, aturan adat, aturan syarak, aturan undang, dan aturan cupak. Pamimpin ado ampek urang nak, banamo urang ampek jinih, yaitu ado bapangulu, ado malin, ado manti, cukuik ka ampek jurubalang. Kabinet Pagaruyuang banamo Basa Ampek Balai. Bandaro di Sungai Tarab, Indomo di Siruaso, Makudum di Sumaniak, Tuan Kadi di Padang Gantiang. Ampek pasal buliah manggadai, yaitu mayik tabujua tangah rumah, gadih gadang indak balaki, rumah gadang katerisan, adat indak badiri. Arah bajalan ampek macam, partamo, jalan mandaki, kaduo, jalan mandata, katigo, jalan manurun, nan kaampek, jalan malereang. Nah, siriah langkok pun ampek juo nak, yaitu badaun siriah, babuah pinang, basadah, bagambia. Ramuan ubek ampek daun, kumpai, cikarau, sitawa, sidingin. Kok tibo mambuek samba, balado, bagaram, babawang, basam. Sasukek ampek cupak, sacupak ampek gantang, sagantang ampek omok. Rumah gadang bagonjong ampek, pantun satangga ampek-ampek, sarek nagari bakaampek suku. Baitu sataruihnyo jihad nan ampek, suok kida muko balakang, ateh baruah ilia jo mudiak, utara salatan timur barat, api angin aia jo tanah. Sampai pun nak kapado parmainan ampek juo, silek balangkah ampek, saluang bagiriak ampek, kudo dilapeh ampek-ampek, main domino ampek urang, bakoa barampek juo. Pendeknyo sugalo ampek nak, ampek, ampek, ampek jo ampek. Banyak lai kalau dibilang, ayah cukuikkan sado nantun dietong bahabih maso. Itulah sabab karanonyo, jokok tak tahu jo nan ampek, tacacek di dalam adat, tacalo di masarakaik. Pakak mada bungkuak sarueh, indak manangkok antinenyo. Indak tahu jo nan ampek, maknanyo indak tahu jo aturan. Sabab undang-undang sakabek ampek. Kok lai paham jo paraturan, dikatokan urang maampek. Baitu aturan rang saisuak nak. Muhammad Rasulullah adolah lambang kapamimpinan, tuladan nan tidak kunjuang usang. Baliaulah King of King, pangulu dari sugalo pangulu, di barat atau di timur, dari dulu taruih bak kini sampai balipek alam nangko. Indak lamo jadi pangulu, 13 musim tapakai mamacik tampuak suku Arab, batuka colok dunia ko. Dari bakabuik tarang jilah, bakisai adat jahiliah, tatagak adat Islamiah. Ilia sanang mudiak santoso, sumarak alam bakuliliang, mardeso sugalo umat. Itulah sabab karanonyo nak, di antaro 100 rang pilihan, baliau surang nan tabilang, nan lain buliah diindakkan. Baitu paparan buku karangan pujangga urang Barat Nasrani pangikuik Nabi Isa. Indak urang Islam mangatokan doh. Sapanjang surah guru-guru manuruik kaji nan badanga nak, sabagai rasul ikutan piduman urang akhir zaman, baliau mamakai ampek sipaik. Sipaik nan patuik kito tiru, jalan tabantang ka ditampuah dari dunia lapiah akhirat. Kok manyimpang sasek arah, indak ragian nan batiru, mako sakapa pasisia tainayo, nangkodoh hanyuik dahulu, handam karam indak batumpak. Manolah sipaik nan ampek nak? Partamo sidik, kaduo amanah, katigo fatanah, kaampek tablig. Mari to tapak ciek-ciek. Amanah aratinyo mambanakan. Mambanakan satu kabanaran. Kabanaran mutlak nan tak tabandiang nyato datangnyo dari Allah. "Al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin." Satiok nilai kabanaran, timbangannyo ka Al-Quran, walau logika manulaknyo. Suaro banyak tak jaminan, ruang dan waktu tak mambateh. Nan bana tataplah bana, bia sakaum maragukan. Itulah sikap Abu Bakar. Dek mambanakan risalah Nabi, baliau dapek galaran Siddiq. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Mangkonyo nak, mancari kabanaran ado takaran timbangannyo. Silahkan rapek sanagari, barundiang urang cadiak pandai, pakaikan nalua dengan patuik mancari bana nan sabuah. Tapi tunggu dulu mamakaikannyo sabalum naiak ka timbangan, sabalum syarak mambanakan. Kok lah sapakaik maiyokan indak balawan jo syariat, itulah bana nan hakiki. Itu pulo nan dikatokan syarak mangato, adat mamakai. Kok kamanakan barajo ka mamak, batua. Mamak barajo ka pangulu, buliah. Pangulu barajo ka mufakat, musti. Mufakat barajo ka alua jo patuik, iyo. Alua jo patuik barajo ka bana, harus. Bana badiri sandirinyo, tunggu dulu dong. Ha? Masih tagantuang urusannyo lanjuikkan karajo bana, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkonyo samparono nak, kamanakan barajo ka mamak, mamak barajo ka pangulu, pangulu barajo ka mufakat, mufakat barajo ka alua jo patuik, alua jo patuik barajo ka bana, bana barajo kapado Al-Haq. Inyo nan badiri sandirinyo. Itulah baru sampurno adat. Kasimpulannyo nak, Sipaik sidik mukasuiknyo mambanakan satiok nan bana, walaupun rumik mangatokan. Qulil haq walau murran, katokan nan bana walaupun paik, baitu wasiat Rasulullah. Nah, kini nan kaduo. Nan kaduo, amanah. Amanah aratinyo jujur. Jujur ka diri surang, jujur ka urang lain, dan jujur kapado Allah. Itulah sifat Rasulullah, sahinggo baliau bagala Amin, Muhammad Al-Amin, baitu tarikh mangabakan. Tando urang bajiwa jujur nak, satiok pasan dipasampai, satiok pakirin dipalalu, satiok pataruah dipaliaro. Kalau mangecek, ndak panduto. Kalau nyo bajanji, ditapati, ikara ditaguah inyo. Tansano tasasek arah, inyo baliak ka pangka jalan. Sasek mamakan mamuntahkan, salah ambiak mangumbalikan, tadorong cotok malatiangkan. Pangka batulak kajujuran adolah nurani dalam ati, talago fitrah dalam jiwa. Labuahannyo ikhlas, lapang dado, tawakal, saba jo rila. Nurani kok kalah dek napasu, timbua khianat jo munafik. Sinan bamain aka ciluah, cadiak buruak urang namokan. Dituka baruak jo cigak, maimbuah saikua karo, urang tagagau nyo marusuak. Nyampang baliau urang panggaleh, timbangan bakarajokan. Basuo jo niniak mamak, pusako tinggi dilegonyo. Tibo di hakim jo jaksa, undang jo hukum nan dirawik. Kok inyo pajabat kantua, pambukuan direkayasa. Nyampang tatumbuak jo ulama, ayat Tuhan dikarek-karek, hala jo haram dipalungga. Kalau ang nak tahu nak, musuah satiok kajujuran adolah lobo sarato tamak, sombong jo takabua. Indak nan tinggi dari pucuak, indak nan gadang dari baniah, awak si anu janyo awak. Salero tunggang ka nan lamak, kok mato condong ka nan rancak, itu wajar, itu manusiawi. Tapi dek hati palingan Allah, dek mato palingan setan, punyo urang santuang juo. Tibo godaan dek napasu, datang bisikan dek ubilih. A katonyo, kalau iko conto barangnyo, sarik buliah jarang basuo, beko urusan di bulakang. Dima baranak, dima dibuai, dima tumbuah, dima disiang, kok tak kini pabilo lai. Mako tarambaulah inyo ka maksiat, lah karam baru manyasa. Adangnyo jatuah di nan data nak, barasiah hati dari awa, elok niatan dahulunyo. Tapi dek tabukak pintu rasaki, basuo kijang tauik, batamu anau mintak sigai, sinan baputa baliang-baliang, hilang jujur tabik khianat. Dek itu ayah ingekkan, usah pamain tapi jurang nak, ijan panagak di nan cupiang, hati-hati manjago diri, hanyuik ko indak kapintasan. Adil-adil kalau mahukum, jujur-jujur pagang amanah, arek-arek mamacik janji. Kok iyo saluak ka dikanakkan, itulah baban di kapalo nak. Baban nan usah dicayahkan, barek ringan musti dijujuang. Kok karih ka ang pasisik, sinjato bisa makan tuan, runciangnyo mancucuak pinggang, mato tajam baliak batimba, biso nan indak katawaran, ipuahnyo racun manyeso ang. Ang nak tahu contoh jujur? Baa bana caronyo jujur? Caliaklah jujur tukang pangkeh nak. Guntiang nan runciang dikacanyo, kapalo bulek basarahkan, pisau nan tajam diganggamnyo, lihia sabatang baonyokkan. Karano apo? Karano tatanam kayakinan baraso inyo jujur jo tugasnyo. Bandiangkan jo urang gilo mamacik rantiang. Sakampuang urang mandok, sabalik urang mainda, sinjato di tangan rang tak jujur. Paham ang mukasuiknyo, Yuang? Nah, nan katigo, fatanah. Fatanah artinyo cadiak, pintar, intelektual. Cadiak paralu dalam iduik, bia untuak diri sandiri, kok kunun mamimpin urang banyak. Kalau lah cadiak nan bamain, kabek nan arek jadi lungga, ruang nan sampik jadi lapang, rusuah batuka gadang ati. Tak luluak nan tak katanaman, alun ditanyo lah bajawab. Aso disabuik duo dapek, tigo takana ampek sudah, tabu sarueh jadi saparak. Tapi cadiak nan lia tak bakakang, mularaik ka urang banyak, manyeso ka masarakaik nak. Ganasnyo labiah bak arimau. Sabuas-buas binatang makannyo sakanyang paruik, lah kanyangnyo lalok panjang. Tibo nan cadiak masuak rimbo, asah manjala disembanyo, hutan baluka disasoknyo, jo urek aua dikuihnyo. Cadiak nan ma tu, Nak? Cadiak buruak. Cadiak nan dimukasuik jo fatanah, iyolah cadiak tahu pandai. Lamak di awak, katuju dek urang, awak mandapek, urang dak kailangan. Padang ditampuah tak barangin, lauik dikundak tak bariak, rumpuik tarang bilalang dapek. Katahuilah, Nak, adopun cadiak karajo utak, mandapek parentah dari hati zat iradat nan bakandak. Lalu diracik, ditarawang, diolah, dianalisa. Tibolah ide jo gagasan manjadi rencana nan terpola, tatuang direkayasa. Kok tatumbuak di jarak jauah, dicari jalan babaliak. Pokok ketek labonyo gadang, tali sayuik pangawek arek, kapak buruak tagadai maha. Lah, lah sudah utak bapikia, lalu dibawo turun ka bawah, ditimbang ka sanubari. Di sinan raso bamainnyo, itulah tahu urang namokan. Salain diusua dipareso, luluih saringan aka budi, tagaknyo lai di nan data, jalannyo alah di nan luruih, arahnyo batua di nan bana. Baru taujuik dalam garak, basuo dalam amalan, itulah pandai ka namonyo. Sari kato isi rundiangan, Nak. Urang nan cadiak tahu pandai, baputa kincia-kincianyo, bamain raso di dalam, sinan basuo bijaksano. Raso dibawo naiak, pareso dibawo turun, itu pituah dek nan tuo. Maknanyo apo? Kandak hati nan di bawah dibawo naiak ka kapalo, karajo utak nan di ateh dibawo turun masuak dado. Mako nan cadiak iyolah utak, nan tahu arih jo raso, nan pandai garak candokio. Atau pikiakan jo utak, timbanglah jo nurani, ujuikkan jo amalan. Itulah inyo urang nan cadiak, tahu jo pandai. Jokok diambiak dalia nangko, Nak, dapeklah ayah katokan baraso golongan urang cadiak pandai indak identik jo sikola doh. Status sarjana intelektual alulah jaminan urang pandai. Nan jaleh baliau hinggo cadiak. Tingga nan duo langkah lai baru tibo di cadiak pandai. Nah, iko nan pangabisan. Nan kaampek tablig. Tablig artinyo manyampaikan. Sabagai utusan Allah, baliau wajib manyampaikan, manyampaikan sagalo pasan nan datang dari nan manyuruah. Tak ado tasuruak tarsambunyi, sadonyo kameh dipalalu hinggo salasai samparono. Mako dek kito umaik baliau wajib maniru manuladan mangikuik sunnah Rasulullah. "Balighu anni walau ayah," sampaikan dariku walau saayat, baitu Allah bafirman. Kunun pulo pamangku adat manjadi imam di jamaah pawarih Nabi Muhammad. Tablig manyampaikan. Indak sajo sacaro lisan, jo muluik, jo kato-kato, jo contoh, jo parbuatan, atau jo garak, jo karenah. Dengan bahasa tubuh, baitu kecek urang kini. Manyuruah sambia manunjuak, parentah kato manajun, karajo mudah dek pangulu. Malarang mahampang mati indaklah rumik dek baliau, dek karih lai di pinggang. Tapi, kalau manajun asa malasau, bakato asa maluncua, usahkan dituruik urang, nak bisa malonjak anak baji, sinan anjiang manyalak tuan. Nan dimukasuik indaklah sampai, cayia martabat jo wibawa, lidah nan tidak masin lai. Mako untuak itu, tak cukuik papatah sajo nak, tak sadang jo kato bayang, barangkali paralu kieh, teknik jo seni berdialog, retorika berorasi, berargumen berdiplomasi. Sainggo urang paham maangguak-angguak, misi jo visi lah tacapai. Tembak nak sampai di sasaran, barulah banamo tablig. Satu contoh ayah misalkan. Basuo kambiang karengkang. Tiok dialaunyo manyimpang, kalau diirik basisuruik, dilantuangnyo namo mati. Lai tawuang caro mambawo masuak kandang? Kieknyo iyolah helo sonsang ka ilia kandang. Inyo mangakeh basisuruik, loro pakandua tali kambiang. Diirik-irik diloro, diloro-loro diilik, raso ka tagang dikanduri. Indak taraso tak nyo tahu, pungguangnyo lah dalam pintu, tundo jo kaki masuak kandang. Beres. Nabi Musa kurang kameh bapidato. Lidahnyo kalu agak teloh, taganggu komunikasi, umatnyo makin manjauah. Mako bamohon baliau pado Allah, supayo Harun si adiak kanduang, orator lincah mangecek, takato ahli diplomasi, diangkek jadi kambalan. Doa Musa takabuakan, Harun dilantik jadi nabi samo tabligh jo kakaknyo. Kalau Harun utusan Allah, pangulu pun suruhan Allah, samo satugas lain mandat. Bafirman Allah Ta'ala, "Waltakum minkum ummatun yad'una ilal khair, wa ya'muruna bil ma'ruf, wa yanhauna 'anil munkar, wa ulaika humul muflihun." Hendaklah ada di antara kamu yang mengajak umat ke jalan kebaikan, menyuruh kepada yang baik, mencegah kepada yang mungkar. Mereka itulah orang-orang yang beruntung. Itulah uraian ayah nak, satantang sifat Rasulullah manjadi sifat dek pangulu sabagai pamimpin di kaumnyo. Onak kanduang calon rang gadang, bungo satangkai nan ka kambang, baniah satampang nan tatuga, harapan koto jo nagari. Dari tadi lah kito bincang sangkuik sumangkuik jo pangulu, siriah sakapua dari ayah, ka calak-calak ganti asah, mananti tukang alun tibo. Dek mamaang apo nan tidak, urang nan rimbun dengan adat, Lubuak Rayo Talago Undang, dalam nan tidak kaajuakkan, kakian anak mausai. Adapun tadi tu, awa dikaji tantang saraik manuruik pasa nan biaso, 11 macam ragamnyo. Taruih kapado cupak gantang, sukek tatagak di nagari, ampek sauntai sarangkaian. Sampai pun taradok sipaik, contoh tuladan dari Nabi, ampek pulo ragam jinihnyo. Kiniko diansua-ansua palangkahan nak, dicubo-cubo manyiangi, tamasuak ka pasal lain apo nan utang dek pangulu. Satantang utang kawajiban nan talukih di dalam tambo, curiangnyo dapek kito liek, ado nan ampek parakaro. Yaitu nan partamu, manuruik alua nan luruih. Nan kaduo, manampuah jalan nan pasa. Nan katigo, mamaliaro anak kamanakan, dan nan kaampek, manjago harto pusako. Mungkasuik manuruik alua nan luruih, indak lain, indak lah bukan manjalankan aturan nan lah sudah. Cupak tatagak ka baisi, ragian takambang ka ditiru, limbago sudah ka dituang. Buek nan alah jadi undang, tasanda di tiang panjang, tagantuang di paran tinggi, sabarih indak diubahi. Saumpamo, kok barutang mambayia, piutang batarimokan, pinjam bakumbalikan. Salah iyo ditimbang, doso wajib ditabuih. Mancancang mamampeh, mambunuah mambangun, luko manaweh, bangkak mandamak. Kaki tataruang inai padahannyo, muluik tadorong ameh tantangannyo. Baitu pun aturan syarak, satantang nikah jo kawin, faraid, hukum warisan, suarang nan ka babalah, sakutu nan ka baragiah. Tarmasuak juo di dalamnyo hukum pidana pamarentah, lah nyato luruih aluanyo, panghulu wajib manjalankan sapanjang wewenang jabatannyo. Itu nan partamu. Nan kaduo, manampuah jalan nan pasa. Cupak buatan di nagari, hasil mufakat musyawarah, konsensus kato saiyo. Bajalan mairiang, baiyua maisi, gotong royong di dalam kampuang, istiadat di masarakaik. Aturan norma sopan santun, heriang gendeang cangkah jo kaik, etika jo hukum moral, sadonyo wajib dijalankan. Itulah jalan nan pasa, urang sapakaik malalui, pangulu di muko mairikkan. Nan katigo, mamaliaro anak kamanakan. Ikolah mutlak kato saiah urusan pokok dek pangulu, untuak itu inyo diangkek, yaitu mamaliaro lahia dengan batin, rohani jo jasmani. Haknyo wajib dilinduangi, hak material harato bando, hak hukum sacaro moral, hak azasi manusianyo. Kok ilang iyo dicari, luluih disalami, hanyuik dipinteh, tabanam dikaik. Nyampang kok karuah dijaniahkan, kusuik disalasaikan, sangketo didamaikan, parang diucokkan. Dalam hujan ataupun paneh, pangulu wajib manaungi. Baliau payuang bakeh bataduah, baliau benteng tampek balinduang, pangayom dek unak buah, juru salamaik di nagari. Nan kaampek, manjago harato pusako. Adonyo pusako tinggi ibarat nyawo dalam tubuah, umpamo aia bagi ikan. Hilang lanyok pusako tinggi, punahlah pulo Minangkabau. Katahuilah nak, Ado ampek tapak pijakan Minangkabau tunggak manueh badirinyo. Nan partamu, banasab pado ibu. Nan kaduo, basandi pado syarak. Nan katigo, basako ka pusako. Nan kaampek, baulayat tanah tinggi. Itulah pambesoh awak jo urang, nyampang kok luak salah ciek bukan Minang lai namonyo. Dek sabab karano itu, nak, kadudukan pusako tinggi indak buliah diganggu gugat, talarang bapindah hak, disertifikatkan pun jangan. Inyo dijua indak dimakan bali, digadai indak dimakan sando. Indak nan barhak manyintuahnyo, tarmasuak urang pamarentah, karano undang-undang malinduangi. Baitu sajak saisuak, baitu di maso kini, baitu juo sataruihnyo. Jo harato pusako tinggi diatur sosial ekonomi. Jo harato pusako tinggi dijalin raso badunsanak. Jo harato pusako tinggi dicapai pamarataan. Makonyo di Minangkabau ndak pernah ado tuan tanah. Indak ado nan tak bamiliak sainggo manjadi buruah tani. Ndak ado. Nan kayo indak talalu kayo, nan bansaik indak talampau bansaik. Baitu ingeknyo niniak kito manyusun maatok masarakaik nikmat nan patuik disyukuri. Nyampang kok punah pusako tinggi nak, badoso sugalo anak Minang maupek aruah dalam kubua maratok datuak nan baduo cancang latiahnyo dicayahkan. Nah, itulah tugas dek pangulu nak bangkalai karajo niniak mamak, supayo mamaliaro maamankan dari pihak parusak adat. Bia nan datang dari lua ataupun tumbuah dari dalam. Salagi pangulu ndak takalok, alim ulama maingekkan, cadiak pandai taguah jo buek, parik paga tagak manjago, insya Allah, salamaiklah Minangkabau. Antah kok paga makan tinaman, kok tungkek mambao rabah, bapataruah atah ka mancik. Wallahu a'lam bissawab. Nak kanduang cubo simakkan di kubak sanabulai satantang pimpinan dek pangulu. Dari uraian ayah cako lah nyato siang nan bak ari, lah asah tarang nan bak bulan. Baraso pangulu adolah panguasa, adolah figur, bukan to lambang togok-togok. Itulah sabab karanonyo nak, galaran datuak jo pangulu indak sumbarang balakekkan doh. Lah ado bingkai nan mangungkuang, lah ado undang maaturnyo. Manuruik jangko katantuan, ndak ado datuak pangkaik tituler, ndak ado pangulu anumerta, ndak ado gala anugerah. Indak ado hadiah dalam sako walau kapado urang awak. Konon pulo nan bukan Minang, tatutuik pintu dek baliau manjadi pangulu gala datuak. Kok taragak bagala juo, malakoklah sacaro adat. Tapi ikuti aturan main. Masuak bapahalau, kalua bapalacuik. Isi adat tuang limbago, bayia sugalo kawajiban manuruik adat nagari di mano rantiang bacainggok. Itu pun sekedar gelar sutan, Bung. Sebab di negara ini, WNI keturunan asing tidak berhak menjadi presiden. Begitu undang-undang mengaturnya. Tolong sampaikan ke mereka, nak. Maaf, Om, memang begitulah Minangkabau, mau diapain lagi? Diputa pulo baliang-baliang, nak, disilau pasal ka nan lain apo martabat dek pangulu. Martabat pangulu ado anam. Partamo, ingek dan jago pado adat. Kaduo, bailmu bapaham lapang. Katigo, kayo jo musikin pado hati. Kaampek, maha jo murah di timbangan. Kalimo, mangana awa jo akie. Nan kaanam, saba jo rila mamakaikan. Nan dimukasuik jo martabat iyolah sikap mental dek pamimpin dalam mambangun hargo diri. Wibawa tumbuah dari dalam, mambayang ka muko roman, manjadi tuah anak lidah. Pamimpin tak bawibawa ibaraik katam lungga sapik. Baalah bana ka tajamnyo, kalau katam guyah panyapik, kayu nan anggan didatakan, tukang payah mosoh sajo. Pangulu wajib jago jo ingek, waspada tak buliah lengah, eling kecek urang Jawa. Untuak itu nak, ingek-ingek sabalun kanai, kulimek sabalun abih. Malantai sabalun luluih, maminteh sabalun anyuik. Jan cakak abih silek takana, alek usai samba kalua. Pantun pusako mangatokan, pancaringek tumbuah di bateh, maraok ka batang dadok, duri nan tumbuah tiok tangkai, daun manjulai masuak aia. Ingek-ingeklah nan di ateh, nan di bawah kok nyo maimpok, tirih kok datang dari lantai, galodo tibo dari ilia. Pakaikan ilimu baalang-alang nak. Raso ka tagang di kanduari, tibo di kandua ditagangi. Ijan baguluik manyintaknyo, agak-i banang nan ka kusuik, rumik gumpalan mamuntahnyo. Pucuak sinyali nyali rateh, pucuak surian mudo-mudo, di langik urang lalu linteh, awak di baliak itu pulo. Nan katigo, kayo jo musikin dalam ati. Kok tak ado, usah bakasan, kok lai nambek mambayang. Bapikia kok ka mangecek, usah kecekkan nan tapikia. Sabab pikia palito ati, nanang saribu aka, antoknyo padang kiro-kiro. Sabalun dijujainyo lah galak, sabalun dipatiak lah maangguak, ilang wibawa niniak mamak. Itu nan katigo. Nan kaampek pulo, maha jo murah di timbangan. Kok auih urang sacerek, agiahlah sagaleh kurang. Nyampang kok sayuik panggalannyo, jambokan ka rantiang buah, ijan dinanti kandak tibo. Maha nan tidak makan bali, murah nan tidak makan mintak, alua nan tantang makan patuik. Nan kalimo, mangana awa jo akie. Adopun pantun papatah lamo mangatokan, alun bakilek lah bakalam, bulan lah sangkap 30. Alun diliek lah takinyam, raso lah tibo dalam tubuah. Mamandanglah jo mato batin, mancaliak jo aka budi. Sabalun dikakok disudahkan, sabalun dibali lah tajua. 3 bulan hujan ka turun, payuang di tangan lah takambang. Kalaluannyo nak, sabalun kato dilabuahkan, sabalun langkah diayunkan, kajilah labo jo rugi, timbang mularaik jo manfaat, jan timbua sasa kamudian. Nan kaanam, saba jo rila mamakaikan. Adat taluak timbunan kapa, adat bukik tumpuan kabuik, adat lurah tajunan aia, adat pamimpin kanai upek. Dek sabab karano itu nak, guntiang nak urang ampek angkek, dibao ka pasa Mandiangin, talipek kain ka baju. Kok tibo cacek jo upek, sangko sitawa jo sidingin, baitu sipaik dek pangulu. Bagurulah kapado induak ayam. Tigo pakan maso maharam, batanggang mangko manateh, baru kalua dari talua, anak baranang masuak tabek, saba jo rila manarimo, pitaruah itiak dahulunyo. Ayah bantangkan salai-salai nak, disusun mangko dilipek, barang talipek di gumpalan, dangalah pulo salanjuiknyo. Ado nan cacek dek pangulu, miang nan patuik dikisaikan, ampek ragamnyo nan tabilang. Ma ruponyo, partamu, pangulu nan pangalah. Kaduo, pangulu nan pangaliah. Katigo, pangulu nan pangelah. Kaampek, pangulu nan pangaluah. Tasabuik pangulu nan pangalah, alun baranang lah mandingin, alun tajatuah lah tagamang, sabalun lago kalah dahulu. Adopun kalah jo manang, itulah adat dek juaro. Mangalah ado manfaat, pangalah pangka cilako, tandonyo kurang pado diri. Dek yakin indak manaruah, hati kareh paruik badampuang, ayam nan lapang sapik udang. Lamah mental kecek rang kini, kurang pede samo dengannyo. Itu nan pantang dek pangulu nak, jauahi bana tu nak kanduang. Nan kaduo, pangulu nan pangaliah. Pangaliah samo jo pangisa. Lah nyato balam nan basarang, manga dek sikok basinggahi, manompang batingga talua. Bajalan tarekeh-ekeh, bakato taranjak-anjak, tadi iyo barisuak indak, panjang niatnyo nak malilik. Pangaliah jo parundiangan, pangisa tibo di labo, urang indak picayo lai, larang pantangan dek pangulu. Nan katigo, pangulu nan pangelah. Mahelah samo jo mainda. Kok tasasak ikan ka ampang, tasorong singka ka ilaban, inyo mancari kato balik, urang pahelah tu namonyo. Pasang nan arek, arek lungga, tagak di simpang karaguan, gadang darah takuik ka kanai. Tidak konsisten tu mah namonyo, cacek nan nyato dek pangulu. Nan kaampek, pangulu nan pangaluah. Pancameh pamutuih aso, panggamang pamati aka, alun digamponyo lah ratak, mental tempe urang namokan. Itu pangulu tak tapakai, nak eloklah babaliak suruik, lipek pakaian jo mupakaik. Tantang nangko ayah pasakkan, nyampang ang isuak jadi pangulu, usah pangalah tangah medan. Kalau nan bana ditagakkan, patah sayok batungkek paruah, bapantang keok di galanggang. Ijan pangaliah punyo urang. Lah nyato urang mangako awak lah sato mangamehi. Paambiak muko di nan rami, angkat telor kecek urang Medan. Jauahi sipat pangelah. Kok muko awak nan buruak usahlah camin dipacahkan. Banyak elah, banyak mainda bukanlah sipaik niniak mamak. Pangaluah nan usah bana nak. Usah ratoi bana lapang. Tajuni pusaran aia walau barakik batang pisang, tekadkan sampai ka subarang. Nan bak pituah bunyi pantun, putuih taraju alang-alang, cabiak karateh tantang bingkai, hiduik nan usah mangapalang, tak kayo barani pakai. Ayah bilang larang pantangan, pasal nan patuik dihindari, cilako pangulu mamakainyo. Adolah ampek bagiannyo, cubo didanga disimakkan, nak ayah bilang ciek-ciek. Nan partamo, mahariak maantam tanah. Nan kaduo, manggapai mamanjek-manjek. Nan katigo, basensiang kaki sarawa. Nan kaampek, manjujuang baban di kapalo. Mahariak maantam tanah, manyirahkan mato di nan rami, manapuak mandabiak dado, konon sampai manampa urang, itu pantangan dek pangulu. Kok indak dek darah tinggi, baliau lah kurang sipaik, turun pangkeknyo tigo tingkek, tuka bajunyo jo nan sirah, jadi dubalang sadang elok. Sabab kato pangulu manyalasai, kato malin kato hakikat, kato manti kato pahubuang, dubalang kato mandarek. Takalo batagak gadang, masonyo gala dilewakan, dibantai kabau panjang tanduak. Dalam pidato panobatan tasabuik kato bakieh, dilayia kapado hewan, ujuiknyo nyato ka pangulu. Maruponyo, tanduak ditanam, darah dikacau, dagiang dilapah. Maknanyo tanduak ditanam, mambuang sipaik pamuransang, sipaik hewani dalam tubuah. Sabab dek tanduak bagi kabau, sayang jo kuku dek harimau, taji nan runciang ayam gadang, itulah lambang pacakaan. Itu nan patuik dijauahkan dari jiwa surang pangulu. Kamudian, darah nan sirah dalam tubuah ibaraik api manggajolak, dari sinan asalnyo setan. Itulah nan dikipeh dikacau-kacau, nak sajuak sanubarinyo. Golek nak tibo di nan data, manyauak di aia tanang, mahelo di nan salasai. Tidak temperamental, tidak emosional, kato urang. Itu baru jadi pamimpin. Nan katigo pulo, dagiang dilapah urang banyak. Dimakan dek anak buah, dimamah urang sakampuang, kanyanglah umaik sanagari. Tuah kabau jo badan gapuak, tuah manusia jo ilimunyo. Ilimu jo pangalaman, pikiran nan tanang manyalasai, skill jo kabijakan. Sadonyo untuak urang banyak, amal bakti surang pangulu, pangulu tauladan Minangkabau. Pantangan kaduo dek pangulu, manggapai mamanjek-manjek. Mamanjek buliah sajo kalau basuo paralunyo. Tapi usah mamanjek-manjek, sabab itu karajo iseng, parangai paja anak ketek. Pangulu mamaguik-maguik batang, duduak bajuntai pangkadahan, mamanjek manggapai-gapai, jatuah martabat urang gadang. Tarmasuak juo di dalamnyo paniru gaya anak mudo. Balepis bakawih sampik, batopi pasang tabaliak, batato pulo di langannyo. Baa geneang, baa gareceh, mato manyela-nyela juo. Jangankan pangkek pangulu nak, tibo di badan urang darai, ayah batingkah paja ketek, lai baa raso badan ang. Indak manjajok nampak diang. Nah, nan katigo, basensiang kaki sarawa, bajalan bagageh-gageh. Di Minangkabau, kato bakieh rundiang bamisa nak. Basensiang sarawa basigageh, itu takah urang suruhan, mental jongos, jiwa tajajah. Panjapuik barang nan jauah, pangakok barang nan ampia, sensiang kain saruak jilatang. Sadangkan baliau dirajokan, nan tibo datang manyuruah bukan urang suruah-suruahan, masak sarayo patang pagi. Apo lai nak, kalau bajalan bagageh-gageh, kalua bakalam-kalam, malangkah marusuak-rusuak, mangecek babisiak-bisiak, bajua bamurah-murah. Itu karenah urang maliang tu. Biapun maliang di dapua, di pasa atau di kantua, samolah sajo parangainyo. Dek sabab karano itu, basensiang kaki sarawa, bajalan bagageh-gageh, bukanlah arti sacaro fisik ijan dibaco nan tasurek. Kalau tatampuah ujan labek atau baburu olahraga, pangulu bajalan santai juo, itu patuik dipartanyakan. Ada apa ini, Pak Datuk? Nah, Iko nan pangabisan, nan kaampek. Nan kaampek manjujuang baban di kapalo. Itu pun samo sajo jo nan tadi, musti dibaco nan tasirek makna kato nan tabayang. Adopun kapalo rungga utak nak, di sinan aka basarang, sinan pikiran bakumpuanyo. Jo itu pulo pangulu tagak mauruih anak kamanakan manjalankan tugas hariannyo. Mako jangga indaklah patuik barang nan maha dimuliakan diimpik dek pisang mudo. Kok iyo barek ka dipikua jauah patuik ka dijalang, kan baliau bakamanakan hambo rakyat nan ka mangakok. Kok lah sauak aia mandikan diri, tumbuak tanak di awak surang, barek ringan angek angkek sandiri, tando lah punah kamanakan, hilanglah guno jadi mamak. Lah sudah pulo kito kaji larang pantangan dek pangulu, kini ayah papa ayah curaikan sipaik cilako niniak mamak. Anam jinihnyo nan tabilang nak. Cubo simakkan ciek-ciek. Nan partamo, pangulu nan di Tanjuang. Nan kaduo, pangulu ayam gadang. Nan katigo, pangulu buluah bambu. Nan kaampek, pangulu katuak-katuak. Nan kalimo, pangulu tupai tuo. Nan kaanam, pangulu busuak ariang. Tasabuik pangulu nan di Tanjuang, sapantun sipongang dalam ngalau, sorak di runggo-runggo tabiang. Awak maariaknyo maariak, awak balagunyo balagu, tapi dituruik indak basuo, dicari indak batamu, disigi indak bakasan. Bakato manuruik-nuruik, bajalan maikua-ikua, manompang ka utak urang. Pangulu latah tu namonyo. Dek ilimu tak manyimpan, dek paham indak manaruah. Sakadar gengsi dalam rapek, nyo panyaran mausul pulo, namuah batagang urek lia. Padohal mahambuih nasi dingin, kecek urang nan diulangnyo, itu pangulu nan di Tanjuang. Kok indak tahu, eloklah antok. Kok ragu, elok tanyo, pado dicibia urang banyak. Iko pangulu ayam gadang. Bakotek ilia jo mudiak, bakukuak sapanjang lasuang, awak nan bagak kecek urang. Kotek nyariang batalua indak, kukuak panjang disabuang kalah. Tinggi lonjak gadang galapua, lago dikapak-kapak urang, taji maliwak maja pulo. Itu pangulu rancak dilabuah namonyo nak. Sega licin kupiah teliang, diresek saku tak barisi. Inyo nan hebat dari urang, rencananyo nan paliang rancak, urang lah salah kasadonyo. Baa pulo pangulu buluah bambu? Tagaknyo manapi-napi, inggoknyo di lereng tabiang, kulai bak cando tak ka mangah. Di lua balilik tareh, di dalam kosong malompong, kok luruih dalam sarueh, buku kaduo lah malangkuang, sabatang nampak bungkuaknyo. Dangalah pulo pangulu katuak-katuak. Pangulu katuak-katuak iyolah tontong rang di ladang. Di gua mangko babunyi, di guguah baru tadanga, kok indak tagantuang sajo. Itulah pangulu pasif. Indak peduli jo lingkungan, indak tanggap, indak sensitif, acuah tak acuah jo nagari. Inyo masuak tak manambahi, kalua indak maluaki. Disaru dima paralu, diimbau dima paguno, itulah pangulu katuak-katuak. Danga pulo pangulu tupai tuo, elok nan tidak mangalua, gadang nan tidak mangatangah, mahandok di pangkadahan. Garak lamban lambek bakisa, indak tajalang ujuang dahan, gilo mangisai-ngisai bulu. Itulah pangulu mati aka nak, tak ado gairah iduik. Anak buah indak tauruih, nagari indak tasilau, saluak lah lusuah di jujuangnyo. Loyo, indak energik, tidak kreatif, baitu pangulu tupai tuo. Iko nan pangabisan, yaitu pangulu nan busuak ariang. Busuak jo ariang nan tabaun, angik lai mauang pun ado, baanyo urang ka mandakek. Jalan satolan ditinggakan, duduak badampiang disisiahkan, urang lah jajok bakuliliang. Banang tarantang di putihnyo, aia taganang di kundaknyo. Urang sadang bakasiah sayang, dihasuang baanak carai, lapau sabalah sadang laku, diteba ramuan buruak, urang tauncang nyo mangakah. Pendeknyo nak, susah mancaliak urang sanang, sanang mancaliak urang susah. Contoh pangulu busuak ariang tu. Nah, itulah nak. Itulah lah ayah kaka, ayah papakan macam pangulu nan cilako, barang nan patuik ang jauah. Mano nak kanduang janyo ayah, diansua-ansua basurah nak sampai ujuik mukasuik mangaji tantang pangulu. Saraik jo utang lah dibaco, cacek larangan jo pantangan cilako pangulu alah pulo. Kini ayah siangkan pasal lain kalangkapan jadi pangulu. Tapi apo nan ka ayah bincang bukan wajib, bukan paralu, indak pulo takaran adat. Hanyolah katukuak tambah, sunat ukumnyo bak ugamo. Kok dapek rancak lah itu, kok kurang indak malungga, yaitu kasampurnaan dek pangulu. Ibaraik ladiang nan sabilah, kok lah masuak putiang ka ulu, takanak lilin jo ambalau bisa dipakuak dipancuangkan. Namun naknyo salasai samparono, ulu sanang mato mamuji, tantulah basinyo baiak diringgik-i. Sapuah masak titiknyo aluih, bagembo sandaran tangkai, simpai arek bawah mangungkuang. Ulunyo kamuniang sirah, ukia bajomba baliak balah, bamego bapucuak rabuang, aka Cino ragam tak sudah. Kok dapek pintak jo pinto pangulu nan ka diangkek, andaknyo partamo lah sampai umua 40. Nan kaduo, lah kawin barumah tanggo. Nan katigo, baistri jo urang awak. Kaampek, sikola SMA paliang kurang. Kalimo, lah duduak ekonominyo. Kaanam, mantap tingga di kampuang. Kok mandidih, tantu bapamacik nak. Mancancang, iyo balandasan, ado makna hikimahnyo. Tolong simak, tolong dangakan, piliahi kato ciek-ciek, nak jan senjang mamakaikannyo. Umpamo kayu lah batareh, ibaraik bambu lah baruyuang, jiwa saga dek laki-laki manampuah umua 40. Sinanlah maso nan masak. Lahia taguah batin marapek, paham nan tidak urak ungkai. Kok putiah lah tahan sasah, kok itam lah tahan tapo, basi nan baliak di sapuahan. Ibaraik sarasah tajun nak, indak lai maliyuak-liyuak malasau sampai di bawah lagu lagah di salo batu. Tapi alah lah tibo di nan tanang manjadi talago dalam. Aia janiah sayak nan landai, sajuak maureh aka budi, sinan disauak hikimahnyo. Caliaklah, Nabi pun urang pilihan mandapek tugas karasulan sasudah baumua 40. Itu ciek tu. Sasudah itu, katahuilah nak, sasudah Adam diciptakan, Allah mambari tampek diam di taman sarugo tujuah pangkek. Di siko apo nan kurang? Lah cukuik sagalo ado, kok makan tingga manjangkau, kok auih tingga managuak. Namun sungguah pun nan baitu, ado nan numpang dalam iduik. Kudo nan alun bapalano, duduak kok alun baparintang, tagak pun alun bapamenan, sidia paralu bana. Mako, dek kayo Allah Ta'ala, sadang Adam takalok-kalok dipatah tulang rusuaknyo, jadilah Hawa sakutiko duduak basimpuah di unjuran. Gadang hati kambang arabun dicito, alah mukabua nan diangan kini lah buliah. Kok tadi jiwa baliau rasah di alun buah mimpi, oleang di lapia-lapia ombak. Kini lah tanang di ulak pulau, biduak nan alah bapandayuang, tingga di awak mangamudi. Istri paralu dalam iduik nak. Di dalam barumah tanggo, basuo jiwa nan tanang, agamo bana mangatokan. Itu nan kaduo. Nan katigo, istrinyo kok dapek, iyo urang awak juo. Sabananyo indak salah, indaklah jangga maambiak padusi urang lain, nan pangka saiman saagamo, bamoral babudi baiak, kok kunun pulo rancak kamek. Tapi ibaraik oto tambangan ko nak, carilah sitokar urang awak. Inyo nan paham liku jalan, dima tajunan pandakian, dima pasisia turun naiak, ataupun simpang lampu merah. Aratinyo, pangulu di ranah Minang indaklah samo jo Pak RW, balain jo lurah rang di Jawa atau pasirah di Salatan. Pangulu bukan pajabat, nan bagaji bapitih tumbuah mamacik proyek jo anggaran. Tapi karajo sukarela, urusan bakapanjangan indak bamaso bajam dinas, tangah malam marangkak juo. Usahkan gaji nan ka buliah, pitih di saku nan kalua, teh manih awak nan ka tandeh, kurisi tamu nan ka puda. Takadang, kandak buliah pintak balaku, sasak kabeknyo nan talapeh, baliau cigin turun tanggo. Beko baliak dima paralu, sakali kandak tatagun hilang sugalo jaso lamo. Baitu jo anak buah, baitu urusan jo bakorong atau bakampuang banagari. Nyampang kok indak samo paham, namuah batengkang laki bini. A katonyo, pado maurih-urih urang elok manjadi dukun kampuang, Bang, dapek jatah uang pamanto. Atau garin di surau gadang buliah pitah dagiang karoban, kain saruang tiok ari rayo. Baitu garotok Amai Paja. Makonyo nak, manuruik pandapek ayah, kok jadi pangulu juo, carilah bini urang awak nan paham jo profesi suaminyo. Kok tak dapek rang sakampuang balain luak indak baa, di darek pasisia jadi salingka alam Minangkabau. Iko nan kaampek. Nan kaampek, sikolahnyo SMA paliang kurang. Karajo nan paliang rumik nak, mahapik basi jo bilah, manyumbek banda jo ijuak. Sio-sio utang ka tumbuah, takasia nagari kalah. Dimalah lidah ka masinnyo kalau pangulu buto uruih. Kamanakan labiah sarjana, urusan kantua ka kantua, kecek urang baso ramudiak. Hilanglah rono dek panyakik, hilang tuah jantuang mangucuik bak dama di bawah neon. Dek sabab karano itu, salain urusan adat, urusan sako jo pusako, nak basuo mungkin jo patuik sasuai carano jo songkoknyo, piliah pangulu nan sikola. Indak bana sarjana jo S1, paliang indak sampai D3, tamaik SMA sakurangnyo. Tapi kalau SMP indak salasai, konon pulo sainggo SD, maneken jo ampu jari, bilolah ragi ka batuka niniak mamak masak cumeh, nan rugi kito basamo. Nan kalimo, lah mapan ekonominyo. Tasabuik di tanah Jawa ado banamo tanah bengkok miliak desa turun-tamurun, tanah ulayat caro awak. Lawehnyo sakanto-kanto, sawah nan bancah ka tanaman, dipabuek bagotong royong padinyo untuak Pak Lurah. Jo itu baliau iduik cukuik satahun ka satahun. Kalau diukua maso kini mewah iduiknyo bak pagawai, baitu carito tanah bengkok. Itulah sabab karanonyo nak, urang barebuik jadi lurah sinan. Namuah rugi bahabih-habih, beko tapulang dari sawah malah balabiah lipek gando. Dulu pun di Minangkabau ado banamo sawah abuan ataupun sawah kaganangan sarupo jo tanah bengkok. Lawehnyo indak sabarapo, sakadar ubek jariah payah dalam mauruih anak buah. Antah apolah tu sababnyo jarang tadanga maso kini, hilang nan tidak tahu rimbo. Mungkin dijua dek pangulu atau dirabuik kamanakan ulah mambagak dalam kaum. Nan nyato kini lah punah, antah di babarapo nagari sajo lai. Dek sawah abuan nan lah lanyok, lanyok pulo subsidi adat. Tingga pangulu jo nasibnyo, sauak aia mandikan diri, batenggang surang jo biaya, pakaian pun bali sandiri. Dek sayang kapado adat, ulah dek cinto ka nagari, niniak mamak mamangku juo. Ndak ado niat nak mambangkik caro maisi manyantuni mambantu ekonominyo sampai ka maso kini nangko. Bak pisau tajam sabalah, antaro pangulu nan mauruih jo anak buah nan dipimpin, pincang hak jo kawajiban. Pangulu dituntuik kawajiban, kurang panuah upek mandatang, tapi haknyo indak dibayia, zalimlah anak kamanakan. Ibo awak nasib baliau, basuo pangulu nan bapitih indak bakasan buah ratok. Tapi kok tumbuah jo mamak bansaik, tasingik bana di nan rami. Urang ka lapau pulang rapek, baliau bajalan basiensuik, bakayuah mangapik saluak pulang manuju rumah anak. Alua luruih tatap ditampuah, pasa rami dijalang juo. Kok ado rapek di balerong, pai mauruih alek kawin, manyilau anak kamanakan atau sangketo didamaikan, itu nan wajib dek baliau. Tapi ndak ado urang nan batanyo, "Lai koh seo bendi mamak?" Ndak ado. Jaranglah bana kamanakan manyalekkan rokok gak sabungkuih, usahkan sahalai kain saruang ataupun baju guntiang Cino. Mamprihatinkan memang. Dek sabab karano itu, jan sampai pangulu tainayo, jan leceh adat Minangkabau. Dalam mancari pangulu baru, dipiliah calon nan coga, nan mapan ekonominyo walaupun indak kayo bana. Atau iduikkan sawah abuan. Kok indak panuah ka ateh, panuah ka bawah jadi juo, baitu mangkonyo adil. Iko nan pangabisan nak. Mangkonyo tagok samparono tanamo urang niniak mamak pangulu pamangku adat. Iyo tatap tingga di kampuang andaknyo. Dangalah pantun buah ratok, co iko bunyi pantunnyo. Bungo padi, bungo anjalai, kaduo jo bungo lado, dima nagari ka salasai pangulu marantau pulo. Ibolah ati anak buah, dibuai lalu digamangkan bak pujuak pagadang tangih. Awak lai bapayuang panji, taguluang di parantauan, pusako di kampuang kaujanan. Ado bana wakia panungkek, unjuak tak sampai babarikan. Biang tabuak gantiang ka putuih, kato sudah buah karek di tangan mamak nan di rantau. Takalo pandan ka dituriah, mahalah rimbo jo mupakaik, haroklah anak kamanakan balinduang di kayu rimbun. Dapek pangulu urang mamacik, tabilang kayo ka kampuang, tapandang di masarakaik urang baragiah elok ati. Mako indak dibandiang-bandiang lai. Sabulek ujuang jo pangka, satanai ilia jo mudiak, jatuah pilihan ka baliau. Lalu ditakuak ari panobatan, dilapeh kulansiang ka nagari. Baralek bagadang-gadang, mamotong mambantai kabau, barekam syuting video. TV maliput dari Padang, kamera wartawan bakilekan, bupati duduak tangah alek, pak camaik datang dahulu. Tapi nak, alun lai layua gaba-gaba, tungku paralek angek juo. Baliau malompek naiak sedan, cigin larinyo ilia jalan, mamakiak bunyi kalason, tinggala kampuang jo kabuiknyo. Sasudah samanjak itu, kaba indak barito indak, nan bak malapeh badia pacah. Uci anguih mansio abih, gampo nagari dirantamnyo. Tapi usahkan lareh nan dipidiak, piluru tingga disambangnyo, apo ka tenggang Minangkabau. Lai bana pitihnyo pulang, rumah nan gadang direhabnyo, aia barasiah masuak dapua, zakat karoban tiok taun. Tapi cancangkan duo sagaragai, kapa nan duo salabuhan. Partamu lahia tampak rupo, kaduo raik nan tasimpan. Salain pimpinan jo harato, pimpinan rohani wajib pulo. Mamupuak raso badunsanak, basuo elok baimbauan, tibo di buruak baambauan. Saino samalu, satuah sacilako, tatungkuik samo makan tanah, tatilantang samo makan ambun. Salisiah ka diluruihkan, sangketo patuik didamaikan. Nan tuo kok nyo tasama, nan mudo kok nyo tadorong, samo ditawa baliak balah. Nah, kok iyo pangulu manyalasai. Baa barundiang jo talipon, tadanga lai tampak indak. Rumik batutua dalam surek, tumbuah tak dapek disiangi, tanyo tak kunjuang bapambari. Mangkonyo kameh samparono nak, pangulu tingga di kampuang. Sinan kok baru basuonyo, siang ka mancaliak-caliakkan, malam ka mandanga-dangakan, nan jinak supayo tanang, nan lia jan tabang jauah, samo digaro kaduonyo. Di maso zaman nan bak kini, banyak rang gadang jadi datuak, pajabat jadi pangulu. Sajak nan sadang bakuaso, taruih bakeh mantan mantari, nan jenderal purnawirawan, anggota DPR jo MPR, urang kayo konglomerat, politikus intelektual, sadonyo barabuik jadi datuak. Malah nan hebat nak, urang di lua pasupadan nan tak ado saua pucuaknyo, tak ado silang ureknyo, lai basasak manyalingkik ingin nak sato jadi datuak walau bajuta pitih abih. Kok diliek salayang pandang, patuiklah bangga urang Minang baniniak mamak rang tapandang. Tapi survei mambuktikan, tingginyo indak manungawi, lawehnyo indak manyalimuti, cadiaknyo indak malapangi. Ibaraik balaki tukang ameh, gilo dirintang ati arok, mabuak diayun angan-angan, tiok nan sudah urang punyo. Sabab baitu kato ayah, indak mungkin indaklah patuik urusan awak dipikiakannyo, banyak proyek tabangkalai. Konon basaro jo baiyo satantang nasib parasaian. Supadan dianjak urang, gindo lah lamo indak pulang, si Ema mambuek ulah, mamak bakareh nak manggadai. Itu urusan mancik-mancik namonyo dek baliau. Deknyo nagara bapikiakan valuta asing nan bakaji, bursa efek tender-manender. Lai bana bisa batamu, caro awak deknyo tabeh, alun sudah sampai kato baliau capek manungkehi. "Maaf, saya harus pergi, ada meeting di perusahaan." Atau, "Cukup dulu sampai di sini ya, saya harus istirahat." Baliau basintak pai bairiang masuak ka biliak, tinggalah amai surang diri pulang babuah-buah ratok. Sia nan salah? Kito nan salah. Lah ado pantun nasihat indak didanga diamakan. Ma bunyi pantunnyo? Kayu ka bajak sadionyo, kironyo lantiak landai amek, ka niniak mamak sadionyo, kironyo cadiak pandai amek. Kok cadiak usah cadiak amek, kok pandai ijan malampaui, ambiak ukuran sadang elok sasuai biduak jo pandayuang. Mamiliah datuak jo pangulu, urang bapangkek berprofesor, tapek bak misa jo umpamo, manembak pipik jo mariam namonyo nak. Banyak bana mansio abih, dareh amek bunyi dantamnyo, buruang makanan badiangin. Tapi nan maheran, apolah sabab karanonyo baliau bakaja jadi datuak, padohal karajo tak dikakok? Apo sakadar palangkok gala, pamanggak ka urang lain, awak turunan raden pulo, bangsawan dari Minangkabau? Antahlah, baliau suranglah nan ka tahu. Adopun badirinyo surang pangulu basuo sambilan kaadaan. Ma nyo nan sambilan? Satu mati batungkek budi, duo iduik bakarilahan, tigo mangguntiang si babaju, ampek aia gadang batu basibak, limo anyuik siriah jo gagang, anam mambangkik batang tarandam, tujuah mangambang nan talipek, lapan manyiliah di tangah jalan, sambilan mambangun nagari baru. Partamu, mati batungkek budi. Di saat pangulu wafat, aja tibo jajian sampai, mayik tabujua tangah rumah, sinan diangkek panggantinyo. Atau di pusaro tanah tasirah, pidato lalu diserakkan, ramo-ramo si kumbang janti, Katik Endah pulang bakudo, patah tumbuah ilang baganti, pusako turun ka nan mudo. Mako tagaklah pangulu baru, sasudah adat diisi ka nagari, lembago dituang dek pusako. Nan kaduo, iduik bakalirahan. Kok pangulu lah uzur lahia batin, badan mumuak dimakan umua, awak tuo kudoraik abih, mangecek lah bulak baliak. Nan jauah indak tajalang, kok ampia indak taturuik, lurah dalam bukik lah tinggi. Mako tibolah niat karilahan, malatakkan baban nan bapikua. Siriah nak pulang ka gagangnyo, pinang nak suruik ka tampuaknyo, amanah babaliak ka pusako. Di saat kutiko itu, disilau warih panggantinyo, nyampang di adat Koto Piliang, pawarih batali darah, dicari jauah ampianyo. Di adat Bodi Caniago, diliek giliran tibo, dikambang ranji pasapiahan. Lah basuo alua jo patuik, sabulek anak kamanakan, bulek lah dapek digolongkan, mako tagaklah pangulu baru, bagala tatap bak nan lamo. Biriak-biriak tabang ka samak, dari samak turun ka laman, malompek ka tanah bato, dari niniak turun ka mamak, dari mamak ka kamanakan, jawek bajawek ka bawahnyo. Nan katigo, mangguntiang si babaju. Kok anak buah lah bakambangan, nagari bakalebaran, jo rundiangan kato sapakaik, dibagi duo anak buah, nan di ateh jo nan di baruah, nan di ilia jo nan di mudiak. Untuak mamimpin kaum nan baru, diangkek pangulu surang lai, gala datuaknyo bak nan lamo, ditambah ujuang pambesohkan. Kok tadinyo Datuak Parpatiah, dek baliau pangulu baru, kamanakannyo tingga di Guguak, bagala Datuak Parpatiah Guguak. Anak buahnyo banyak nan di lambah, diagiah gala pusako Datuak Parpatiah nan di lambah. Sadangkan pangulu tuo tatap bagala Banuk Sali, Datuak Parpatiah tak baujuang. Baitu juo datuak nan lain, sasuai kato mufakat. Nan kaampek, aia gadang batu basibak. Kok basuo silang salisiah taradok warih ka manjawek, surang tak namuah nan baralah. Masiang-masiang punyo pangikuik, samo bategang kaduonyo, ratak lah nyato baparinggo. Mako disibaklah anak buah. Dibuek parahu ciek surang, ditanam nangkodo baru, pasisia tingga mamiliah. Satantang gala datuaknyo indak mamakai nan usali, kaduonyo batukuak tambah atau mambangun gala baru. Sasudah ditatiang carano adat, siriah dicabiak dek nagari, mako tagaklah pangulu baru, batambah bilangan salamo ko. Nan kalimo, hanyuik siriah jo gagangnyo. Nyampang datang urang satoboh, datang sarato jo datuaknyo, langkok baurang ampek jinih. Niaik bamukim di nagari, nagari lah tagak sabalunnyo. Lalu dilingka carano ditatiangkan, bairiang pintak jo pinto, suko lah bana manarimo. Kok kandak lai ka buliah, pitaruah bapalakukan, ditarimo datuaknyo di nagari. Dibao duduak samo randah, sarato tagak samo tinggi, basamo pangulu nan mananti. Tagak pulolah pangulu baru, batukuak bilangan niniak mamak. Nan kaanam, mambangkik batang tarandam. Jikok di dalam satu suku, satu payuang ataupun jurai alun basuo ka pangganti, tarsabab pawarih alun lahia, nan patuik tak nampak pulo, atau baelo baragang jo baunjun, barabuik jadi pangulu, tabanam dulu samantaro. Nanti kok lah tibo di nan salasai, pangganti lah tasadio, baru diangkek datuak baru, panyambuang nan putuih cako. Itulah nan dinamokan mambangkik batang tarandam. Nan katujuah, mangambang nan talipek. Dek kasanggupan alun lah ado, alun taangkek batagak gadang, kurang harato, kurang biaya, tatangguah dulu samantaro. Dilipek bangkalai jo mupakaik, disimpan jo parundiangan, mananti maso kutikonyo. Beko nyampang lah mungkin malansuangkan, dipiliah hari nan elok, dirancang maso ka baralek, baru tagak pangulu baru. Panobatan itulah nan banamokan mangambang nan talipek. Nan kasalapan, manyiliah di tangah jalan. Mungkasuiknyo iyolah manyambuang siso bangkalai dari pangulu nan baruntuah. Runtuah tarsabab parangainyo mambuek sumbang jo salah, doso nan tidak dapek ampun, salah nan tidak tamaafkan. Pulau Sinyaru rampak pagai, hilang di lamun-lamun ombak, hilang pangulu dek parangai, hilang di mato urang nan banyak. Nan kasambilan, mambangun nagari baru. Adopun badirinyo satu nagari malalui ampek anak janjang. Mulai bamukim di taruko, badangau jarak-jarakan, itu taratak banamokan. Taratak batambah rami, baumpuak manjadi dusun. Dusun babilang jadi koto, koto baimpun jadi satu, tagaklah nagari baru. Saraik nagari ado anam, yaitu balabuah batapian, basasok bajarami, bapandam bapakuburan, bagalanggang baparmedanan, babalai bamusajik, bakaampek suku. Arati kaampek suku, mangko sah tagak nagari kalau dihuni ampek suku, labiah buliah kurang tak jadi. Mako, satiok nagari baru bardirilah pulo ampek pangulu, kudian baru bakambang sampai bapuluah jo baratuih. Nah, itulah sambilan parkaro nak, tarsabab badirinyo pangulu baru manuruik adat nan bapakai di ranah alam Minangkabau. Tadi lah ayah singkok bilang buah satantang sabab alasannyo tagak pangulu di nagari. Kini dangalah pulo sabab musabab kabarantian surang pangulu. Adolah tigo panyababnyo. Nan partamu, sabab dek mati sampai aja. Nan kaduo, sabab dek tuo badan lamah. Nan katigo, sabab baruntuah dari tandan. Satantang sabab partamu, dek mati lah sampai aja. Umua sudah, rasaki abih, badan babaliak ka asanyo, asa tanah suruik ka tanah, roh kumbali ka hadirat, dari Allah pulang ka Allah. Mako, putuihlah sugalo amal, tingga hak jo kawajiban, lapeh amanah nan bapagang, amanah pangulu dari kaum. Nan kaduo, lurah dalam bukik lah tinggi, badan tuo tubuah lah lamah, barek indak tapikua lai, kok ringan indak tajinjiang. Alua nan luruih tak tatampuah, jalan nan pasa tak tajalang. Atau dek panyakik nan manimpo, sakik nan tidak mungkin cegak, tambah dicalak makin kabua. Mako tibo ikara dalam ati, kok panek lah nak baranti, kok patang lah nak bamalam. Lah rila badan mangulipah, babaliakkan mandat ka pusako. Di saat ulaan batarimo, sampai kutiko bilangannyo, jalan lah baparantian, kato lah bakasudahan. Peteran Datuak awak kini, mantan pangulu banamokan, bandaro adat rang imbaukan. Iko nan paliang manyadiahkan nak. Tarsabab baruntuah dari tandan. Artinyo baruntuah dari tandan. Nyampang kok tampuak aluan layua, tangkai arek manggungguang rantiang. Tapi buah lah lamo tak barisi, tagantuang apo ka gunonyo. Elok diruntuah diruntuni, pado manyamak-nyamak sajo. Ado contoh kapatang ko taradok pangulu nan kaampek, sasudah Habibi mamarentah, namo tak guno kito sabuik. Dek buah baulek dari dalam, kulik pun lakang mangalokak, mako dihoyak di pangkadahan supayo gugua turun batang, baitu kandak rang sakampuang. Ndak dapek bakato nanti, jawab daawa tak badanga, maaf jo ampun tak piduli, kasudahannyo malantiang juo baliau. Jo ratok turun istana, marangkak jo kolor salai, bairiang babaliak mudiak, bairik-irik laki bini manuju rumah usalinyo. Katahuilah nak, basuo ampek kaadaan, barunyo buliah mangguguakan, baitu manuruik cupak gantang aturan sudah di nagari. Satu, kalau pangulu hilang raik, antah ka mano mangiroknyo. Duo, disapo indak babunyi, diimbau tak manyauik. Tigo, basuo pangulu nan lah ilat, gilo pasiak didik sinewen. Kaampek, mambuek sumbang jo salah di nagari. Barunyo buliah diguguakan. Kok mati tak tahu kubua, kok ilang tak tahu rimbo, anyuiknyo tak tahu tumpak. Jajak indak basuriah indak, pasan sapatah indak tibo, surek sapucuak indak datang. Sasudah bamusim manantikan, alun juo kunjuang basuo, lah buliah diruntun jo mupakaik, dicari nan baru ka gantinyo. Nan kaduo, disapo indak babunyi, diimbau indak manyauik. Iko pangulu tak namuah tahu, masak bodoh jo anak buah, urusan nagari indak manyato. Mauruih diri sandiri, gilo mauli anak bini. Diimbau bayonyo mailak, dimintak barundiangnyo malengah, konon barapek di balerong. Kapado baliau diusulkan, kok barek raso tak tapikua Angku, ringan mungkin tak tajinjiang, suruikkan kato ka pusako, pulangkan amanah elok-elok. Nyampang baliau basikareh, indaknyo rila mambarikan hak den dunia akhirat, katonyo. Mako runtuah gaek ko dari tandam, lenserkan baliau ka paralon bapecat baso kasanyo. Iko nan kaampek. Apobilo pangulu mambuek sumbang jo salah, nyampang lah nyato kasalahan, lah basuluah matoari bagalanggang mato urang banyak, batali dapek diirik batampuak buliah dijinjiang saketek pun indak nan maragu. Mako, untuak manjago martabat suku, mamaliaro adat nan kawi, malampok malu dalam kampuang, runtuah baliau dari tandan. Piyuah gadiangnyo dalam adat, kikih balangnyo di nagari. Apo sabab? Dek pangulu tinggi sarantiang, kini lah raso ka maimpok. Di muko hanyo salangkah, kini imam lah batauluak. Capek suruikkan ka bulakang, ganti jo makmum nan salasai, jan rusak ibadah samusajik. Antah kok ado nan ditenggang. Bahabu bisa digantiak, kok kuma patuik disasah, kupua tobat gawa maisi tapulang kapado pusakonyo. Adopun nan tarmasuak sumbang salah, ado ampek ragam jinihnyo. Partamo, tapanjek dadok baduri. Kaduo, tatampuah rimbo larangan. Katigo, takuruang di biliak lamang. Kaampek, tapasuntiang jo bungo karang. Adopun tapanjek dadok baduri, ma'ananyo lah jaleh kayu baduri dipanjek digagai juo tangguang dek angku akibaiknyo, yaitu malakukan cabuah kriminal, tagahan adat dengan syarak dilarang mati undang-undang. Samisa tikam bunuah jo rampok rampeh, sia baka jo upeh racun, samun saka jo tupu tepok, umbuak umbai jo dago dagi, helo unjun jo curi maliang. Tatampuah rimbo larangan, ma'ananyo iyolah, wilayah hukum palanggaran talarang mamasuakinyo. Umpamo, minum tuak mabuak-mabuakan, ganja, ekstasi, sabu-sabu, bampok bakoa jo barambuang, bataruah bamain judi, pangeda bandar narkoba, masuak sindikat palacuran, diam-diam manjadi germo atau manjadi agen togel. Takuruang di biliak lamang, lamang gadang kapalo jamba, simbol hidangan Minangkabau, bataruah di biliak dalam, tasimpan takunci arek, di sinan mamak takuruangnyo. Aratinyo, kajahatan seks jo susila, sawah nan tidak bapamatang mamanciang di tabek urang, yaitu zina basuko-suko, perkosaan jo kakarasan, mambari malu urang padusi, manggaduah anak gadih urang, palecehan tu mah namonyo. Di rumah lai babini, punyo kawan diintai juo, salingkuah tu urang namokan. Manggungguang mambawo tabang, mambawo lari anak gadih, kawin manyuruak bawah tangan. Tapasuntiang jo bungo karang. Nyampang kok lai bungo rayo, sananglah hati kamanakan tuah dek niniak dengan mamak. Tapi ulah dek akok rembang mato, bungo batu nan dijujuangnyo taga baliau kareh juo. Walaupun buliah, tapi tacalo di masarakaik, randah bana nilaian urang, indak bamoral, randah budi. Misa, kawin sajiran dalam adat, atau barampia rumah tanggo. Maambiak jando aluran mamak, mantan bini dek anak buah. Basiliah lapiak iduik-iduik, marabuik tunangan urang, manalangkai di dalam idah. Atau manjadi urang bayaran panabuih carai talak tigo, jatuah talanyau martabatnyo. Baitulah manuruik adat nak, ukua jo jangko di nagari tingga dek kito mamakaikan. Namun jaranglah bana basuonyo urang maruntuah dari tandan. Panjang usua paresonyo nak, malu taserak di nagari, acok dilampok-lampok urang. Nak langkok paparan ayah, sado nan ado diadokan kok kurang cari tukuaknyo. Sabuah lai ayah tambahkan tantang jinih ragam pangulu, dangalah pulo diuraikan. Di kalarasan Koto Piliang pangulu batingkek-tingkek, basuo ampek tingkatannyo. Manolah ampek nan tasabuik, bajanjang naiak batanggo turun. Partamu nan dikatokan pangulu rajo. Kaduo tabilang pangulu pucuak. Katigo tasabuik pangulu payuang, kaampek banamo pangulu jurai. Sawajah pangulu rajo, pangulu tartinggi di nagari mamacik tampuak tangkai adat. Dalam urusan banagari di tangannyo taganggam arek, gantiang putuih biang ka tabuak umpamo daulat rajo-rajo. Pangulu rajo turun-tamurun dari suku paliang tartuo nan mulai bamukim di nagari. Nan kaduo, pangulu pucuak. Pucuak pimpinan dalam suku, urang mahitam mamutiahkan anggoto andiko di nagari, disabuik juo pangulu andiko. Inyo anggota di nagari, sato manyusun jo maatok di bawah Datuak Pangulu Rajo. Nan katigo, pangulu payuang. Tiok suku bapayuang-payuang, satiok payuang bapangulu, kuasonyo sabateh payuang. Baliau sato di nagari sakadar mambantu Datuak Pucuak, tapi di rapek majilih adat kukuaknyo indak badanga manompang ka Datuak Pucuak. Tantang nangko banyak ragamnyo, lain nagari, lain langgam. Itu nan dikatokan adat salingka nagari, pangulu salingka kaum. Nan kaampek, pangulu jurai. Ikolah pangulu paliang bawah. Sapiah balahan dari payuang dibari bajurai-jurai, jurai diagiah bapangulu banamo pangulu jurai. Adopun padang gubalonyo, sabateh jurai surang-surang manyusun mamak nan di bawah, mamak tungganai rumah gadang. Takadang anak buahnyo diciek jo duo rumah sajo, nan lain badatuak pulo. Dalam rapek di balai adat, pangulu rajo di anjuangan, Datuak Pucuak di anjuang bawah, Datuak Payuang duduak barapak di lantai nan sahamparan. Baitu konon aturannyo manuruik garih cupak adat di Kalarasan Koto Piliang. Balain corak langgamnyo di kalangan Bodi Caniago, di siko sistem demokrasi, duduak samo randah, kok tagak samo tinggi, samo saragam martabatnyo. Balai adatnyo ndak baanjuang, kok duduak saedaran, kok tagak sapamatang, indak basibak jo basisiah, bukan bainggo jo babateh. Nan ado baujuang jo bapangka, tampek pimpinan jo anggota. Tantang pangulu kapalo inyak palo imbauannyo, baliau dipiliah karapatan, bardasar mungkin jo patuik, sasuai rukun jo saraik manuruik cupak di nagari. Gadangnyo bapagiliakan, cadiaknyo bapatukakan, bapiliah satiok pariode. Baitulah nak, ragam sarato bantuak di ranah alam Minangkabau. Ciek elok nan lai rancak, samo dipakai kaduonyo. Walaupun Koto Piliang ataupun Budi Caniago, kato mupakaik nan bapakai. Itulah warih nan bajawek, itu pusako nan batolong. Dan itu pulo wajah Minangkabau, nan takkan lakang dipaneh, takkan lakang dihujat, lestari sapanjang zaman. Kini sampailah maso kutikonyo ayah mambilang kabasaran tantang pakaian dek pangulu. Adopun pakaian resmi dek pangulu tadiri sambilan macam, yaitu, satu, badeta panjang bakatuak, duo, babaju hitam balasariak, tigo, sarawa lambuak guntiang Aceh, ampek, lakek sisampiang hinggo lutuik, limo, takanak cawek ikek pinggang, anam, tasisik karih nan sabilah, tujuah, di bahu tasandang kain kaciak, kasalapan, mamacik tungkek nan sabatang, sambilan, batarompa solop basapik. Tantangan deta di kapalo, badeta panjang bakatuak bayangan isi dalam kulik, panjang tak bisa urang ukua, leba tak dapek urang bidai, salilik lingkaran kaniang ikek satuang di kapalo, atau mamakai saluak timbo. Batiak banamo deta Jambi, batulih kalimah Arab, bajanjang lipek batanggo, ujuang tasimpan tarasio. Tiok katuak baundang-undang, tiok liku aka manjala, dalam karuik budi marangkak, tabuak dek paham tiok lipek. Lebanyo pandindiang kampuang, panjang pandukuang anak buah, hamparan di rumah gadang, paraok gonjong nan ampek. Itulah rasio ilmu pangulu nak. Panjang dikumpa jadi deta, laweh dilipek jadi saluak. Sinan tarhimpun kaarifan, tandonyo bijak candokio, langgam pamimpin Minangkabau. Babaju hitam gadang langan. Langan tasensiang tak pambangih bukan karano dek pamberang, tapi pangipeh angek nak dingin, pangikih miang di kampuang, pandindiang bala maimpok. Siba batanti timba baliak, mangilek mangalimantang, tatutuik jaik pangkalangan, tando mauleh tak mambuku, mambuhua indak mangasan. Lauik ditampuah tak barombak, padang dituruik tak barangin, pandai maagak maagiahkan. Langan bamiliak kiri kanan, bamisiah makauh kaamasan, laweh barapik jo nan ketek, tando rang gadang bapangiriang. Indak basaku kiri kanan, pantang manyimpan maandokkan, jujur amanah lahia batin, indak panaruah sipaik dandam, bana nan tidak tasambunyi. Lia nan lapeh tak bakatuak, babalah sainggo dado. Urang basipaik lapang ati, alam laweh padangnyo leba. Tak runtuah gunuang dek kabuik, tak karuah lauik dek ikan, saba jo rila martabatnyo. Tagangnyo baleo-leo, kanduangnyo badantiang-dantiang, paik manih pandai manulua, elok buruak pandai manyimpan sinan rasio kabasaran. Sarawa hitam gadang kaki, ka panuruik alua nan luruih, panampuah jalan nan pasa ka dalam korong jo kampuang sarato koto jo nagari. Langkah salasai baukuran, martabat nan anam mambatasi, murah jo maha di tampeknyo, baiyo mangko bakato, batolan mangko bajalan. Tanah kudarang di nan hitam, paham hakikat tahan tapo, manahan sudi jo siasek sarato tanyo jo dakwa. Kuma nan tidak kaliatan, budi jo paham tak tajua, martabat indak tagadai. Bapantang kuniang dek kunik, indak lamak karano santan, lahia jo batin saukuran. Saruang sabidang ateh lutuik, kayo musikin alamaiknyo, ado batampek ciek-ciek. Luruih dalam tak buliah sentiang, patuik sentiang tak buliah dalam, di daun hati tarajunyo, mungkin jo patuik bapadanan. Tanah nan merah basakalaik, batabua bintang sabalik, tando barani karano bana, dipaga ilimu jo makrifat, sumarak di dalam koto, mancayo masuak nagari. Jawek jo suto bajumbai alai, saheto pucuak rabuangnyo, baradai bajumbai-jumbai, panjang nan tangah tigo tampok, palilik anak kamanakan. Tacicia patuik dijapuik, taserak ka dikampuangkan, panjarek aka budinyo, pamauik jiwa batinnyo. Nak kokoh lua jo dalam, nan jinak nak makin tanang, nan lia jan tabang jauah. Kabek sabalik buah sentak, kokoh tak dapek urang ungkai. Guyahnyo bapantang tangga, tahu rasio rarak surang. Lungga ibaraik lakek dukuah. Babukak mangko taurak, jo rundiang mangko ka ungkai, kato mufakat panyingkoknyo. Di bahu tasandang kain kaciak, kain cindai nan ampek sagi, pahapuih paluah di kaniang, pambaluik luko di lahia, palampok curiang di batin. Syariat parisai dado, ujuiknyo paga lua dalam, dindiang tak mungkin rompak lai. Di rantai kunci tagantuang, banyaknyo 18. Jokok ditinjau alamaiknyo, tibo di maso ka lapangan, pambukak peti ka baragiah, kok tibo di maso bansaik, pangunci puro ka sicekia. Kalau di adat nan bapakai, di tiang panjang si marajalelo, sinan pusako bajuntainyo, pausai aluang bunian. Baiak di gantang nan tatagak ataupun cupak nan baisi, dikunci simpanan adat, nak kokoh barih jo balabeh. Sinjatonyo karih kabasaran, sampiang jo cawek ka tampeknyo. Sisiknyo tanam tabuan, lataknyo condong ka kida, dikesong mangko dicabuik. Lakuaknyo duo tangah tigo, di tangah mangkonyo luruih, tambah ka ujuang makin runciang, manuju naraco hukum. Bapantang sumbarang sintak, bao bapikia ka bulakang, pikia nan labiah duo kali, patah karih di pintu mati, patah lidah di pintu kalah. Gembonyo tumpuan putiang, tunangan ulu kayu kamaik. Kokoh tak rago baambalau, guyahnyo indak malungga, pantang mahangok kalua badan. Luruihnyo dirantang banang, bantuak dimakan siku-siku. Kok bungka manahan asah, hukum adia manahan bandiang, kalau bana manahan tiliak. Mato nan tajam baliak balah, sanyawo pulo jo gembonyo. Pantang malampeh ka gurinda, tajam tak singgah ka asahan, haluih tak rago dek bakilia. Mamutuih rambuik dikambuihkan, sakali haram malukoi. Ipuahnyo turun dari langik, bisonyo pantang katawaran, jajak ditikam mati juo. Pamenannyo tungkek kayu kamaik, ujuang tanduak kapalo perak, luruih sabatang tak bajupang. Panungkek adat jo pusako, barih tatagak nak jan condong, sako nan tatap di inggiran. Gantang nak tagak jo lanjuangnyo, sumpik nak tagak jo isinyo, adat nak tagak jo limbago. Jo tungkek jauah ditunjuakkan, nan ampia bisa dikakokkan, dikambang kok nyo talipek, dikakeh nyampang talamun, disigi kok di nalakuang. Solopnyo tarompa kulik, basilang manyibak ampu, tabokak jari nan limo. Tapak taba tumiknyo tinggi, pulano dari buludu, pangungkuang sabalik kaki, maniak takarang di atehnyo. Bajalan bahaleh tapak, bakato bahaleh lidah, bajanji bahaleh insya Allah. Jalan salangkah madok suruik, kato sapatah dipikiari. Kok sasek di ujuang jalan, kumbali ka pangka jalan, kupua tobat gawa maisi. Salah ka manusia minta maaf, doso ka Tuhan minta ampun, silaturahim salamonyo. Onak kanduang balahan nyawo, timbalan diri badan ayah, datuak panungkek di kaumnyo, calon pangulu di nagari. Cukuiklah inggan iko dulu, nak, curai paparan dari ayah satantang masalah jo pangulu sapanjang adat nan bapakai. Sado barehlah ayah tanak, raik simpanan lah tabukak tacurah dalam wasiat. Lauik tak panuah dengan ikan, aka tak panuah jo ilimu. Kok kurang cari tukuaknyo, baluak timbunlah surang supayo langkok samparono. Tantang nangko kato basudah, nak, rundiang dikarek di bukunyo. Sayok patah tabang baranti, api padam puntuang panyanyuik, indak mungkin disambuang lai. Ibaraik nasi sakapa, umpamo aia sataguak. Cukuiklah baka dari ayah panangka lapa samantaro rantau nan jauah ka dijalang. Utang dek ayah bapambari, tiang dek anak maamakan. Satitiak sangko lah lawik, sabingkah jadikan gunuang, olak olai parintang rusuah. Kok elok ratak tangan nan yuang, manyiang taruak salai daun, insya Allah, nyo barantiang badahan-dahan, rimbun rampak babuah labek, makanan urang sanagari. Itulah cito ati ayah, pintak jo pinto ka nan satu, doalah juo mamanuahi. Kapado urang banyak di nagari, di kampuang atau di rantau, ka niniak mamak alamaiknyo, nyampang takacak di nan lai, balungguak tuah ka basamo. Jokok tabaco di nan bukan, cilako di ambo surang, malu lah nyato ka digungguang. Taradok sumbang jo salah, sasek gawa ambo mambilang, senjang taraju parundiangan, jangga di dalam kato-kato, rila jo maaf dipuhunkan, lapehkan ambo dari utang, usah manjadi buah tutua. Awalnyo salam pambukaan, kudian salam panutupan. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.